sgoriwr Barc Olwyn y tymor yma. Byddech chi'n disgwyl I hwn sgorio. A mae'r lle yma bron yn fudan. Mae'r sioc i'w deimlo. Dyma I gyfle fo, I ennill y gêm. Cleiton Green i'w chymryd Ac mae Pen y Bont wedi camu I Rownd Gynderfynol y Gemau Ail Gyfle. O'n nhw heb ennill gêm ers yr holl ond ddoi. Pen y Bont oedd yn fuddigol ar giciau o'r smotyn. A'r cwestiwn mawr heddi yw pwy fydd yn ymuno â nhw yn y Rownd Gynderfynol. Dyfer Barri neu Hwlffordd. I chwarae yn Ewrop yw'r wobr mawr ar ddiwedd y tymor. A I fi'n teimlo fel bod fi wedi ennill gwobr heddi achos mae Emlyn Lewis gyda ni yn rhan o dîm sgorio heddi. Emlyn, croeso mawr ato ni. Nawr mae wastad rhywbeth mor special am y gemau ail gyfle. A rhain yw'r gemau mae pawb moyn ennill. Wrth gwrs, mae fel yn sôn, mae fe yn gêm ail gyfle i'r ddau dîm. Ddau tîm wedi cael tymor bach yn wahanol mewn ffordd. Barri wedi gorffen y tymor yn dda iawn, gorffen yn drydydd. Steve Jenkins wedi bod ar ethol o dda. A wedyn, Tony Pennick efo Hwlffordd, felly siomedig I gychwyn y tymor, ond wedi cael ail hanner da iawn. A felly, fi'n credu bydd ddau tîm yn edrych mlaen am y gêm, a gobeithio fydd yn glasur. Ie, fi'n siŵr bod Pen y Bont yn aros I ffindo mas pwy fydd yn I wynebu nhw. A jyst I fynd nôl at gêm ddo, o ti di synnu o gwbl o ran y canlyniad? I feddwl bod Pen y Bont o ran I safonau nhw wedi cael tymor siomedig tymor yma? Ydyn, dwi'n credu Barc Olwyn oedd y ffefrynnau cyn y gêm, heb os na con I bai, ond oedd Pen y Bont a obviously Griff wedi rhoi rhyw fath o patrwn neu rhyw fath o plan cynllun I fewn. Eastern yn go deep mewn ffordd a just gobeithio frustrato Barc Olwyn na byd nath nhw'n wneud. A mynd i'r, cicio o'r smotyn a war a teg, nath Pen y Bont neu dda iawn, wel fi'n credu o bob cicio o'r smotyn dda iawn, Armstrong wneud, sef ar rythol o dda a Pen y Bont trwy'r ffeinal. Nawr Emlyn, ti yw'r person perffaith I gael ar y rhaglen heddi, achos mae tipyn o brofiad gyda ti o ran y gemau ail gyfle, o ran pan o ti'n ware I Met Caerdydd. A mae graffeg gyda ni fan hyn yn dangos jyst y gwahaniaeth rhwng record Hwlffordd a'r Barri yn y gemau ail gyfle. Hwlffordd y record 100%, y Barri reit lawr ar y gwylod. Nhw eriod wedi ennill gêm yn y gemau ail gyfle. O ran Hwlffordd, faint ti'n credu mae'r profiad yna o bosib yn mynd I helpu nhw heddi? Yn enfawr wrth gwrs, mae'r chwaraewyr wedi cael profiadau da, a hefyd, dwi ddim yn hanesyddol chwaith, felly mewn y 4 blynedd diwethaf, maen nhw wedi cael y profiadau yna, so maen nhw'n gwybod sut mae'n teimlo, maen nhw'n gwybod sut mae'r y gemau yn gweithio allan, maen nhw'n arfer rhwng yn dyn iawn. Dim un tîm eisiau felly rhoi colli'r gêm, a neb eisiau felly ennill y gêm. A mae Hwlffordd efo'r chwaraewyr wedi cael profiadau eto enfawr. Ond wrth gwrs, mae Barri efo profiad hefyd. Wilmot yn gael y cais efo profiadau yn Lloegr hefyd, sydd yn mynd I helpu nhw'n fawr iawn. Werth nodi hefyd, mae'r Barri, nath nhw ennill Cwpan y Cynghrair wrth gwrs yn mydd i'r seintiau newydd, felly maen nhw wedi cael tipyn o dymor, ond mae'r adar gleision, wel, maen nhw'n hen gyfarwydd gyda'r daith yma I gyrraedd Ewrop. I ni'n gweld I dathliadau nhw fan hyn yn ennill y gemau ail gyfle yn 2023 a 2025. Gadewch I ni glywed nawr gan capten y clwb, Dylan Rees, sydd wedi bod yn siarad gyda Nicky John. Dylan, we could almost say that Haverfordwest come into their own when it comes to the playoff. Will previous seasons' experience and success have any bearing on today, if at all? Yeah, I think obviously we've got a team full of experience when it comes to playoff games, so hopefully that can put us in good stead to hopefully get a good result. Barry finished third in a very competitive top 6 this season. Where do you see their threats this afternoon? All over, to be fair, they're a really good side. We've had some games across the season against them, and they've been good. So it's going to be a tough task, but I think on the day, I think we can turn up and beat anybody. And on a personal note as well, Dylan, you have experienced playoff success on 3 occasions. So what advice will you be giving to your teammates this afternoon? Just the same always, really. I said we've got to beat them physically first, and then if we can get the ball down and start playing, that's like a bonus. But I think the physical battle is the first one you've got to win in every game, and if we can do that, then yeah, it'll be all right. Enjoy this afternoon. Pub luck. Diolch yn fawr iawn. Thank you.
Ie, Dylan Rhys yn barod amdani felly, a Emlyn, i ti'n nabod Dylan yn dda iawn o'ch cyfnod yn chwarae gyda'ch gilydd i Met Caerdydd. Pa fath o arweinydd yw e yn y stafell newid na? Ydy, mae Dylan gret, chwarae teg. Ar y cae a oddi ar y cae. Dy gath e anodd felly blwyddyn hanner nôl, oedd e allan am spel. Ond ers ddod yn ôl, a ffordd wedi helpu Hwlffordd yn chwarae lot o lot of positions gwahanol hefyd, ganol y cae, chwarae right back a hefyd yn gael ymddiffyn. So mae fe'n dyn arbennig iawn, chwaraewr da iawn, a dwi'n siŵr mae'r profiad fel yn y sôn mynd i helpu'r boes yna heddiw. A'r stori mawr o ran tîm Hwlffordd, o ran yr 11 mae Tony Pennock wedi dewis yw'r ffaith bod Jack Wilson yn dechrau heddi. Nawr, dyw Jack Wilson heb ddechrau gêm ers mis Mawrth 2024 a hynny yn erbyn Pontypridd. A Emlyn, pryd ni, oedd Pontypridd dal yn y Cynghrair, o ti hefyd dal yn ware yn y Cynghrair. Pa fath o rôl i ti'n gweld Jack yn ware heddi? Ie, peth cyntaf, chwarae teg, gret i weld Jack nôl ar y ca. Fi'n credu nath chwarae i'r dan 19, felly pethefnos nôl, tair wythnos nôl. So mae'n mor dda i weld yn chwarae, so mae'n un peth pwysig. A gobeithio geith y gêm da iawn. Ond ie, i Hwlffordd heddi, cadw ar yr asgell mewn un ffordd. Mae Aberystwyth un ochr, a wrth gwrs bydd Jack Wilson ochr arall. Dwi'n siŵr wneud e para 90 munud, ond na, chwarae teg, just gret i cael ar y cae a edrych mlaen i weld yn chwarae. Chwaraewr arall o ran Hwlffordd i ni moyn trafod yw Dan Hawkins. Nawr, yn ei gêm ola nhw o'r tymor arferol, fydd nhw llanelli o 6 gol i ddim. Dan Hawkins yn sgorio hat-trick yn y gêm yna. A Emlyn, un peth o'n i moyn gofyn i ti, achos nes ti ennill y gêm Ail Gyfle o'r seithfed safle nôl yn 2019. Pan i ti wedi bod yn ware yn y 6 isaf yna, yw hwnna'n gallu just helpu o ran momentum? Enghraifft, pan i ti'n cael buddugoliaeth fel hyn o 6 gol i ddim yn erbyn llanelli? Ie, dwi'n cytuno. Momentum yn enfawr. A llechi llanelli fan hyn, 6 i ddim, ond just y canlyniad arall hefyd maen nhw wedi cael dros y tymor. Wedi cael, a mae Ferry Llansawel, maen nhw'n gwneud dda iawn yn yr 6 isa hefyd, so maen nhw wedi cael rhyw fath o gystadleuaeth mewn ffordd. Ond ie, maen nhw'n edrych ymlaen, ond wrth gwrs mae Barri yn yr un sefyllfa, maen nhw'n gwneud dda iawn yn y 6 ucha. So fi'n credu na pan mae fe'n felly balans i hynny allan. O ran Dan Hawkins, fan ni newydd weld yr hat-trick fyna, ti'n credu bod e'n cael y clod mae fe'n hyddi? Chos mae fe'n teimlo fel y fath o chwaraewr, felly sdim lot o bobl yn siarad amdano fe. Ie, mae fe'n sîn mewn ffordd, efo Hwlffordd yn edrych ar Dylan Rhys, Corey Shepherd a Ben Armon, really. Dyna'r 3 prif chwaraewr mewn ffordd sy'n cael y limelight. Ond Dan Hawkins fi'n credu bod yn chwarae bob munud o'r tymor, bron y fod. A mae fe'n enfawr i Tony Pennock. Mae fe'n gofyn i'n chwarae ganol y cae, fel naw, yn amddiffyn yr ochr dde ambell waith hefyd. So, mae fe'n enfawr a chwarae teg. Hat-trick cyntaf fi'n credu yn ei gyrfa wythnos diwetha, a fi'n siŵr fydd eisiau hat-trick arall heddi. Reit, welwn ni sôn am y Barri, a oedd Mikey George, rhywun sydd wedi bod yn allweddol o ran amddiffyn y Barri. Nath e i ddauganfed, chwaraeodd e i ddauganfed gemau i'r clwb tro diwetha yn erbyn y Seintiau Newydd, ac am ffordd i ddathlu. Ath e lawr ar ei benglin ar ôl y gêm. Diolch byth nath i wedi oedd camerau sgorio yna i weld yr holl beth. Emlyn, ti'n cael ysbrydoli felly? Ie, moment hyfryd i Mikey George, chwarae teg i hynny, ond fel chwaraewr tymor yma, mae fe wedi stepio lan. Mae'r safon wedi gwella, a fi'n credu mae fe un o'r chwaraewyr allweddol nawr i Barri. Felly 2 flynedd nôl fydd heb gweld hynny, ond nawr mae wedi gwneud yn dda iawn. Mae fe lan y lawr yr asgell lle yma, y croesiadau mae'n rhoi mewn i Owen a Hulbert. Llongyfarchiadau i Mikey George a wraig to be mewn ffordd, ie. Nawr, rhywun fydd o bosib yn ben tos i Hwlffordd heddi yw Ieuan Owen. Nawr, Emlyn, mae fe wedi sgorio yn erbyn Hwlffordd ym mhob gêm y tymor yma. Faint o waith cartre sy'n credu mae Tony Pennock wedi bod yn neud arno fe? Ie, wrth gwrs, chwaraewr sy'n sgorio mor gymaint o goliau hynny, a mae'r partneriaeth rhwng Ieuan a Ollie Hulbert yn enfawr i Barri. Sut maen nhw'n sgorio mor gymaint o goliau, a hefyd sut mae fan mor anodd a galed maen nhw'n gweithio oddi ar y pêl hefyd. Ond Ieuan yn cael bach o throwback really mewn ffordd, mae'n sgorio gol yn y bocs, ond edrych mlaen i weld i'n chwarae heddiw. Wel, rhywun arall sydd yn chwaraewr allweddol i'r Barri yw'r captain, Callum Sainty, a mae fe wedi bod yn siarad gyda Nicky. Well, Callum, it's been a successful season here at Jenner Park. Your highest league position finish in 7 seasons, also winning the League Cup as well against TNS, and now 2 games away from Europe. Just how determined are you? Very determined. Given, I think it's been highlighted a lot this year what the club's dealt with, so it'd be amazing if we could make Europe as well, yeah.
Now, Haverfordwest have been here before, obviously, and during the recent seasons, they've succeeded in winning the playoffs twice out of 3 attempts. Does that record have any bearing on proceedings today, do you think? I suppose maybe it does, but ultimately we know what Haverfordwest are, and they're a good team, and they've got very good players who can hurt you on their day. But so have we, and we are where we are for a reason, and we've just got to go out and get a result today, yeah. And it's probably worth reminding ourselves as well that Barri have the second best defensive record in the league behind TNS. Now, could that be key today at all, bearing in mind, of course, that they scored 6 against Llanelli last weekend? Yeah, well, it's got to be key for us because, you know, that's where our stability, that's where we pride ourselves on that sort of football and being able to keep clean sheets and also score a lot of goals. So that is the base for us, so we need to do that again today, and that'll give us the best chance of winning. Callum, enjoy this afternoon. Pub luck. Thank you very much. Thank you. Dyma ni te, mae Ewrop ar y gorwel I un o'r tîmau yma. Pwy fydd yn ymuno a Phen y Bont yn y Rownd Gynderfynol? Connie off. A reminder, we do have English language commentary available for this one. Mark Jonah Jones is alongside Tommy Morgan. Ac yn y Gymraeg, mae'n bryd I ni ymuno ac Owain Tudur-Jones, Emlyn Lewis, mae'r ddau o nhw wrth ochr Mike Davies. Wel, diolch Sioned, croeso I Barc Jenner ar noson hyfryd heilog o haf ac yn dilyn buddigoliaeth annisgwyl Pen y Bont ddo ym Mae Colwyn pwy fydd yn ymuno â nhw yn y Rownd Gynderfynol wythnos nesaf. Barri neu Hwlffordd, wel y dreigiau fydd yn cychwyn fel ffefrynnau yn chwarae adre, wedi ennill 2 allan o 2 yn erbyn Hwlffordd yn ystod y tymor. Ond mae'r momentum gan yr adar gleision wedi ennill 8 allan o 10 ers yr holl cadw 8 llechen lan yn ogystal. Nawr yn cadw cwmni I fi wrth ochr Emlyn Lewis, mae cyn chwaraewr canol ca Cymru, Owain Tudur-Jones. Wel, bai Colwyn oedd yn ffefrynnau clir ddo, Pen y Bont yn ennill, Barri yn ffefrynnau heddiw. Pwy fydd yn ennill, Owain? Na chdi gwestiwn mawr ar ddechrau y gêm, neu cyn i'r gêm ddechrau, Mike. Da ni'n gwybod, a dyna da ni'n garu am y Gemau Ail Gyfle. Pen ar y bloc, dwi'n meddwl Barri ydy'r ffefrynnau. Nhw sydd wedi cael tymor da hyd yn hyn, yn gorffen y 6 ucha. Ond yn y Gemau Ail Gyfle, y tîm sydd gan Hwlffordd, pwy a wyr. Emlyn? Na, dwi'n twyd mewn ffordd yn gytuno o Owen, ond, fi'n credu ar y dyrnod, mae Hwlffordd fel, mae'r 11 sy'n cychwyn yn 11 cryf iawn. Profiad efo nhw trwy gydol y tîm, so I am Hwlffordd felly. Wel, mae'n mynd I fod y brynawn hynod o gyffroes. A Tony Pennock yn fanna wedi arwain Hwlffordd I Ewrop mewn 2 allan o'r 3 blynedd diwetha. Mae'r profiad gyda nhw, Steve Jenkins ac Andy Legg. Môr o brofiad ganddyn nhw. 2021 oedd y tro diwetha i'r Barri gymhwyso am Ewrop. Dylan Rhys sydd yn arwain. Hwlffordd heddiw, môr o brofiad ganddo fe yn y Gemau Ail Gyfle yn ogystal. A beth am y tîmoedd y prynhawn yma? Wel, mae'r ddau dîm yn gwneud un newid yr un o'i gemau diwetha. O ran y Barri, mae Cestyn Davies yn dychwelyd i'r amddiffyn y dreigiau lle cydi. Ac yn yr ymosod, Hylbert ac Owen wedi sgorio 39 o goliau ym mhob cystadleuaeth. O ran Hwlffordd, sioc o ran y dewis yr adar gleision. Jack Wilson yn cychwyn I gêm gyntaf o'r tymor heb chwarae ers Mawrth 2024 oherwydd anaf cas. Nawr 11 yma wedi dechrau Rownd Gynderfynol, Cwpan y Cynghrair yn erbyn y Seintiau Newydd. Spel yn ôl rwan, ond chwaraewyr sy'n gallu troi fyny. Troi fyny mewn gêm fawr. Mae 'na chydig bach o bob dim. Mae 'na chwaraewyr sy'n gallu rhedeg yn galad, ond wedyn y gallu, y cyfunio rhwng Wilmot, Owen a Hylbert yn ei llinell flaen yn gallu achosi lot fawr o broblemau. A wedyn Hwlffordd, eto, da ni wedi sôn yn barod, 11 cychwynnol, mae hein yn lond llaw. Ydyn nhw'n gallu clicio, a dwi'n meddwl cryfder y tîm, Shepherd a Walters ganol cae. Bach o bob dim yn yr ardal yna, a Shepherd, ergydio bell, dylanwadu. Hwn I weld os geith o gêm da. A Jack Wilson yn de, blwyddyn a hanner ers dechrau gêm. Lot o bwysau ar ei sgwydda fo oes, ond cyn yr anaf, un o chwaraewyr gorau, efo potensial yn y Gynghrair, gawn ni weld lle mae o ran y lefel ffitrwydd, a mae gen fo dafliad hir, a wedyn yng nghanol fama yn rwla, yr ymysodwr ar y dde fanna, Ieuan Owen, llond llaw. Sa hyd yn oed y dyn wrth yn ochr I fama, Emlyn Lewis, sa fo'n ffeindio yn anodd chwarae yn erbyn y dyn bach os licid I o ran maint, so mae gen fo galon fawr, a fydd o'n nghanol popeth.
Ac ein dyfarnwr y prynhawn mae un o'r rhai mwyaf profiadol yn yr uwch gynghrair, Thomas Owen, 34 oed, wedi bod ar restr FIFA ers 2021. Ac yn gwylio heddiw, Rhys Griffiths wrth I fodd gyda'r fuddugoliaeth yna yn erbyn Bai Colwyn a'r giciau o'r smotyn, ie. Ond heb yr un fuddugoliaeth ers yr hollt, ond maen nhw un cam o Ewrop ymlaen. Ie, un cam. Fi'n credu ath e draw I Bai Colwyn a jyst eistedd fewn a jyst gobeithio mynd I cicio'r smotyn. A tw'n ath y cynllun yna'n gweithio. A fi'n edrych mlaen I gweld y gêm. A beth felly sydd yn helpu Griff heddi fydd y ddau tîm yn chwarae yr un siap. Y 3 yn y Kevin, 5 a 2 y flaen. So bydd hynny'n help ynglyn â'r tactical mind I paratoi am wythnos nesaf. Wel, mae'n I ychwanegu at y nerfusrwydd, mae yna dwll yn y rhwyd, felly fi fydd yna oedi cyn cychwyn y gêm o wain. Union rhywun peth yn digwydd ddoe, Rodney Parade cyn gêm Cas Newydd. Ie. Ac am gêm oedd hwnna, felly os mae'n yn arwydd bod yna rhywbeth tebyg ar y ffordd, wel, daliwch yn dyn, boys. Ie, wir. Wel, mae yna dorf barchus iawn wedi dod ynghyd fan hyn ar Barc Jenner. Hyfryd I weld yr eisteddle bob ochr bron y bod yn llawn. A fe fydd yna awyrgylch drydanol yma Emlyn I groesawu Hwlffordd. Mae'n gret I cael pobl yma yn Barc Jenner. Mae'n gêm enfawr i'r ddau tîm. Fel wnaeth yn sôn cyn y gêm, mae record Barri yn yr Gemau Ail Gyfle ddim yn un dda iawn mewn ffordd, so felly gallai gefnogwyr helpu nhw dros y llinell heddiw. Ni'n gweld Robbie Wilmot, falle y chwaraewr mwyaf profiadol. Wel, maen nhw dal wrth y rhwyd yna sydd wedi torri, ond mae'r gêm wedi cychwyn. A bel hir lawr ca tuag at Greg Walters. Felly y Barri neu Hwlffordd fydd yn ymuno a Phen y Bont. Maen nhw dal yn ceisio trwsio'r rhwyd yna tra bod y gêm yn mynd yn ei flaen. Tafliad hir tuag at Hulbert ac yna'r bas ymlaen. Bacon, Jacob Bacon wedi chwarae yn mhob gêm ers yr hollt I Hwlffordd, ond efallai heb gael ei brofi yn erbyn goreion uwch gynghrair Cymru. Ia, dyna dda ni'n drafod cyn y gêm yn dymig. Mae'n wahanol yn dydi. Da ni wedi gweld sawl tro dros y blynyddoedd. Ydy'n bosib i'r tîm sy'n gorffen yn seithfed ennill y Gemau Ail Gyfle wrth gwrs I fod o. Ond os ti di arfer chwarae yn erbyn tîma sydd ddim cweit ar yr un lefel, weithiau mae'n gallu bod yn sioc, yn enwedig fel unigolyn os di Bacon ddim wedi arfer yn erbyn boes fel Hulbert a Ieuan Owen. Dylan Rhys at Ifan Nott sydd wedi disodli Luke Rhys fel rhif 1 Hwlffordd. Ceston Davies yn mynd yn ôl I George Radcliffe. 2 gôl geidwad sydd wedi profi llwyddiant yn ystod y tymor. George Radcliffe, 4 llechen lan yn 9 gêm ddiwetha. 8 I Ifan Nott. A Radcliffe ymysg y goreion yn y gynghrair. Bel hir ganddo fe. Chwilio am Mikey George. Y penniad ymlaen gan Wilmot. Yn dod o hyd I George. George reit ar draws! Am gyfle cynnar I Ieuan Owen yn y cwrt bach. Bydd e'n rwystredig nad I wedi rhoi'r dreigiau ar y blaen. Croesiad hyfryd gan George o'r dde. Ia, Emlyn yn siarad efo Sioned cyn y gêm am y dîm bach yma yn y cwrt Cosby. Mae o'n fyw I bob dim. Ac wrth gwrs fydd o'n siomedig, fod o ddim methu'r targed, methu cael y cysylltiad. Efo'i droed wana, droed chwith, ond ti'n gwybod be? Y siom yna, swn I jyst yn teimlo fel ymysodwr. Come on, mae yna fylcha yn y cwrt Cosby yma I fi. Ac Emlyn fel ymddiffynwr, ble oedd yr amddiffyn, a dyma Hulbert. Hulbert ar ei droed chwith! A camgymeriad yn y cefn gan Hwlffordd yn cyflwyno'r cyfle I Oli Hulbert. Dim camgymeriad gan y blaenwr. Gwych gan Hulbert yn isel ar ei droed, chwith heibio I Ifan Nott. Yw 2 munud sydd I chwarae, Barri 1, Hwlffordd dim, ond hynlle I Hwlffordd. Yr unig beth yna I ddeud, a mae'n hawdd beirniadu ar ôl ildio gol ydy. O'r gig cyntaf, dyma Hwlffordd yn mynd yn hir, mynd yn bell, oddi ar y cae at y bel. A wedyn maen nhw'n penderfynu 2 funud I fewn, yn erbyn 2 o ymosodwyr sydd yn rhoi mwyaf o bwysau ar y bel, maen nhw'n penderfynu chwarae allan. A dyma sydd yn digwydd. A wedyn o safbwynt y Barri wrth gwrs, Hulbert just ar y targed, digon o bwer. Mae'n gol wych o'i safbwynt nhw, ond yn amddiffynol
mae'n siocar I Hwlffordd. Just llanas llwyr yn doedd. Fi'n credu bod Tony Pennock rhy hapus efo Ifan Nott yn pasio fe allan tuag at Dylan Rees. Fel ni'n sôn, mae Ieuan Owen a Hwlffordd yn gweithio mor galed. So mae safon efo nhw, safon ar y bêl, safon o flan gol. Ond dechrau fod mor anodd maen nhw'n gweithio ac mor galed maen nhw'n gweithio. Dyna maen nhw'n heiddiannol o'r gol cyntaf, achos mae Hwlffordd dal yn y change room. A meic, da ni'n neweld eto, maen nhw wedi cymryd kick-off arall ar ôl ildio a just cicio'r bêl oddi ar dir y chwarae I gael ei siap yn uwch I fyny'r cae. Felly, dwi'n dallt y cryfdera a'r rhesymau am chwarae allan o'r cefn. Mae'n just amser, ti oddi cartre, mae'r dorf ma'n disgwyl I weld rhywbeth I ddod ar ei traed I gefnogi'r tîm cartre. Paid â gwneud hynna. Wel, camgymeriad gwael gan Hwlffordd yn gynnar yn y gêm, yn cyflwyno'r momentum i'r tîm cartre. A wedi codi'r dorf wrth gwrs. Nawr, all Hwlffordd aros yn y gêm. Mikey George, hir eto. Ifan Nott, wedi ar ei linell, mae drwyddo a fydd yn ddiddorol I weld a eithen hir fan hyn. Mae'n gwthio'r amddiffyn I fyny yn syth. Ac os oedd rhywbeth Emlyn, oedd Hwlffordd am osgoi, oedd camgymeriad cynnar yn y cefn a cyflwyno'r gol gynnar na I Barri. Dim y 5 munud cyntaf oedd Hwlffordd eisiau. Mae'n bwysig nawr yn nhw, felly just dechrau eto I gweld sut maen nhw felly ymdopi efo Barri. Fel ni'n sôn, bob tro mae Mags yn o'r bêl, bob tro mae felly mae Cestyn Davies o'r bêl, mae Ieuan Owen a Hwlffordd yn gwthio Dylan Rees, McCarthy a Bacon yn ôl. Corey Shepherd. Jack Wilson, cael ei gyffyrddiad cyntaf at Bacon. Bacon felly heb cael ei brofi erbyn y goreion yn yr uwch gynghrair ers ymuno o Glasses United yn Gibraltar. Ond y gicrydd yn mynd yn erbyn Hwlffordd a chyfle I gymryd anadl. Da ni jyst yn gweld drosedd fach, oedd yn gwybod yn union beth yn neud, dwi'n meddwl. Sef llawer yn ddi, ond ti bron yn prynu gicrydd, tynnu'r pwysau oddi ar yr amddiffyn. Ond bosib iawn o safbwynt y gêm, fe hyn wrth I bodda wrth gwrs. Ella'r peth gorau sydd wedi gallu digwydd. Gweld o'i pen y bont yn mynd oddi cartra, dynnu yn tôl y bêl, a gwneud ti'n anodd I fai Colwyn. Lle rwan I Hwlffordd, os gen nhw ddim dewis, maen nhw'n gorau sgorio, a maen nhw'n gorau trio mosod o bosib mwy na sy'n nhw wedi dychmygu. A falle bod cymaint o sylw wedi cael ei roi I Ieuan Owen o ran I goliau yn y Rownd Gynderfynol na yn erbyn y seintiau newydd Emlyn. Felly ni colli golwg o gyfraniad y gŵr yma Hylbert yn partner iddo fe. Mae fel partner, roedd y ddau rythro dda, fi'n credu nath fel nath sôn, gychwyn, fi'n credu byddai eisiau amddiffyn erbyn y ddau yna, mae'n rhy gofl iddo fi. 20 o goliau rhyngddyn nhw ym mhob cystadleuaeth y tymor hwn. Gwaith da gan Mikey George yn tro hwn y bêl yn rhy hir. Mae un chwaraewr o'n I moyn sôn amdano fe o ran Hwlffordd oedd Corey Shepherd yn hyb I fe sydd wedi cario Hwlffordd I mewn i'r gemau ail gyfle. Mae berfformiadau wedi bod yn wych drwy gydol y tymor. Mae'n rhyfedd I fi nad I wedi cael ei enwebu ar gyfer chwaraewr y flwyddyn, ond dyna ni barn un person yw hwnna. Ond mae Shepherd sy'n gwisgo 8 yng nghanol ca, mae wedi bod mor allweddol I Hwlffordd y tymor hwn. Mae'n gallu gwneud chydig bach o bob dim, yn dydi? Mae'n gallu angori, mae'n gallu ticio'r gêm drosodd, yn pasio byr, ond yn pasio hir, ag yr grydio bell. Mae o'n ar y lefel yma, chwaraewr canol cae cyflawn os licid I ac yn gallu cario'r bêl hefyd, felly mae Hwlffordd angen o rwan. Mae angen iddo fo droi fyny a rhoi perfformiad ar y diwrnod lle mae'n cyfri go iawn. 9 gol hefyd I Corey Shepherd I gyfanswm gorau yn yr uwch gynghrair. McCarthy yn ennill peniad, ond gwaith da gan Mikey George at Callum Sainty. Sainty at Ellis Williams. Mewn I drad Hylbert sy'n troi Bacon, ond tro hwn mae Bacon yn gwneud yn dda. Shepherd rownd y gornel, mewn I drad Hawkins, hat-trick iddo fe wrthnos diwetha, erbyn Llanelli, mae rhain yn gwrthwynebu'r gwbl wahanol, a mae'r dreigio'n llifo ymlaen, a dyma Wilmot at George a draws yn gwrdd bach, a dyma Hylbert eto. Y cyffyrddiad cyntaf yng nghyfred I osod y cyfler I drod dde, ac ychydig heibio'r postyn, a dreigen edrych yn beryglus lawr y dde. Mae nhw jyst yn siarp eto, Mikey George yn mynd lan. Cyffyrddiad, ddim yr un gorau, ddim yn credu, ond rhoi gyfle I droi a saethiau just pasio'r postyn, ond fel ni sôn, mae Mikey George ar yr ochr dde yn achosi lot o broblemau a brwysi ochr hyn.
a wrth gwrs Cal McCarthy. So, dim 8 munud cyntaf dda iawn i Hwlffordd, ond fi'n credu fi Barri a Steve Jenkins digon apus. Dim llawer i ddewis efallai rhwng cyfraniadau Mikey George ar y dde a Rhys a Brwsi ar y chwith i Hwlffordd yn debyg iawn, y ddau yn mwynhau yr ochr ymosodol y beth. Mae'n mynd i fod yn ddifur, ac un peth sy'n ni'n dweud am y dyn yma, mae o'n ffyrnig, mae o'n amddiffynwr ffyrnig, brwydro un yn erbyn un, ti'n tueddu i feddwl, mae o'n enjoyo y brwydr yna, felly, byddwn ni'n cadw golwg barcud i weld ar yr ochr yma, dyma fo mewn meddiant rwan i weld pwy sy'n cael y gorau o'r brwydr. Hulbert yn troi McCarthy yn rwydd. Geith Ail Gyfle, wel na neith oherwydd mae Corey Shepherd nôl yr amddiffyn i glirio dros Hwlffordd. Ond munudau pryderus i'r gwrthwynebwyr a bas hyfryd gan Ellis Williams mewn i'r canol. Ian Owen oedd ar croesiad, mae Kenneth yn ceisio ennill y bêl yn ôl. Mae nôl gan Ellis Williams. Barton yn disgwyl y symudiad yn ffigio unwaith, dwywaith, gwych gan Barton. Y bas mewn i drad Hulbert a George! Taran o ergyn gan George. Ond McCarthy yn gwneud digon ar ergyd dros y bar. Barton oedd yn ei chanol un de. Ac ti'n gwybod, mae'r traed yn gyflym, tynnu'r bel yn ôl, a wedyn ti'n meddwl, Hulbert ydy yn mynd i chwilio am rhywbeth i hun. Na, diolch yn bod yn farus. Ac yr unig beth diolch ddim yn neud ydy taro targed. Mae mor syml â hynna, mae'n mynd efo pŵer. A ti'n meddwl, ryw lathan yn is, a mae hon yn gol a hanner. Ond ar hyn o bryd, da ni yn gweld y gwahaniaeth rhwng y 6 ucha a'r 6 isa. Ti'n gwybod, o ran pa mor sydyn ti'n pasio'r bel, pa mor sydyn mae yna bwysa arna chdi pan ti'n mewn meddiant. Barri di dechrau'n dda iawn. Dyna'n union buon ni'n sôn amdano fe cyn i Emlyn ymuno â ni. Oedd y momentum sydd gan Hwlffordd yn dod mewn i'r gêm hon a fydden nhw'n gallu addasu oherwydd y cyflymdra a'r tempo mae'r Barri yn chwarae arno. Fel chwaraewr Emlyn, pa mor anodd yw 6 isa, 6 ucha, i ni'n gwybod bod yna wahaniaeth, ond i addasu y patrwm chwarae yn sydyn yn anodd. Mae yn, ond just y lefel a'r safon mae'r chwewyr yn chwarae yn wythnosol. Mae nhw'n dau yn ymarfer, dwi'n siŵr, mae'r safon yr un peth yn yr ymarfer bob wythnos, ond chwarae gemau, un yn chwarae seintiau, un yn chwarae cyn-cona, a llall yn chwarae fel Llanelli fel yn ei sôn wythnos diwetha. So, mae lot o wahaniaeth y safon, ond mae Barri'n edrych yn siarp iawn, mae rhaid gweud, a mae'n awyddus am y gêm, a ti'n gallu weld hynny, dwi'n siŵr edrych ar Hwlffordd ar hyn o bryd, sneb eisiau'r bêl, pawb bach yn slub yn ffordd o ffordd, so mae angen cael nhw i fynd yma bach. Dyma Jack Wilson, a wrth gwrs un arf sydd ganddo fe ydy'r tafliad hir. Dyma mynd tuag at Ben Arman. Yn credu bod Ben Arman wedi cael cyffyrddiad eto. Barri yn clirio lawr cam y McCarthy o dan bwysau. A mae'r gegrydd y tro hwn yn mynd o blaid Hwlffordd a chyfle iddyn nhw i gymryd saib oherwydd maen nhw wedi bod o dan y lach am yr 11 munud cyntaf yma. Just gweld Ian Owen. Da ni wedi sôn amdano, dio just ddim yn stopio na di. Ac fel amddiffynwr, ti'n gwybod, reit, hyd yn oed sy'n gwynebu i ffwrdd o Ian Owen, mae'n siŵr bod chdi'n ei glywed o. Ti'n glywed i aned o ar cefn dy wddw os lici di, a ti'n gwybod mae hwn yn mynd i roi clec i fi'n fama. Emlyn, ti wedi chwarae yng Nghynghrair y De yn Lloegr, wyt ti wedi camu, byddai rhai yn gweud i fyny o ran safon. Ti'n meddwl bod y gŵr yma Ian Owen ar gallu i symud i'r safon wyt ti'n chwarae? Cant. Ti'n gallu weld, mae fe mor brysur, a dyna beth dwi'n hoffi amdano fo. So, mae fe'n technegol iawn, mae fe'n edrych ar ôl y bêl, mae fe'n gryf, mae fe'n dda yn yr awyr. Ond mae fe just mor brysur, a fi'n credu mae fe eisiau gwella. Mae rhyw fath o fel arrogance amdano fe, dwi'n hoffi. So, mae fe definitely yn gallu fod yn y lefel uwch na, ar lefel yma, dwi'n credu. Mae'n un uchelgeisiol iawn, pan chi'n siarad ag mae'n ysu i ddangos i ddoniau ac i gael y cyfle i chwarae ar lefel sy'n uwch. Dyma McCarthy i Hwlffordd, mynd yn hir tuag at Arman. A dyna'r gwahaniaeth Owain yn yr bron chwarter awr cynta yma.
Am wedi cael ei nysu yn y llinell flan. Mae yna bartneriaeth effeithiol profiadol sy'n llawn goliau gan y Barri. Ie, ti'n gweld Hawkins o bosib ydy chwaraewr agosat Amon. Mae o fel arfer o beth da ni wedi weld hyd yn hyn yn dod yn ddyfnach, a mae hwn ar ben ei hun. Ie, Barri, Hulbert a Ien Owen, dyn nhw'n bell i ffwrdd o'i gilydd, byth. A wedyn ti'n adio y gallu yn ganol cae, rhywun fatha Wilmot. Ti'n gweld, mae'r cysylltiad rhwng y chwaraewyr ar hyn o bryd beth bynnag lot gwell o safbwynt y Barri. Dyma Dylan Rhys gynt o Metka. Bel drwodd at y Brwsi. Bydd y cyffyrddiad cyntaf yna gwell gan y Brwsi wedi creu cyfle da i Hwlffordd. Ond yn anffodus, y Brwsi methu reoli. Dyma Hawkins. Hawkins yn edrych am y rhediad o ganol ca gan Cenniford. Ond dyma'r cyfle. Ie, da ni jyst yn gweld yma, mae'r un bas hir gan Rhys lledu'r chwarae, a chydig bach o look, mae'n mor syml â hynna. Camriolaeth gan Hawkins, dwi'n meddwl, a wedyn y Brwsi rhywbeth tebyg, felly ti'n sôn, bod ni wedi camol Barri gymaint, eiliad fach felas, mae'r cyffyriad yn well, yn sydyn, mae Hwlffordd yn gallu bod yn ôl yn y gêm. Mae'r ffin yn denna iawn ar hyn o bryd. Yn cweit disgwyl y Bale oedd Hawkins, oedd e'n disgwyl i Dan Hawkins i reoli, Bale yn dod trwyddo iddo fe, a gyffyrddiad cyntaf ni adael i lawr. O Dylan Rhys a Kyle McCarthy yn y cefn, yn y triawd yn y cefn i Hwlffordd, a dyma Walters yn annog y rhediad gan Dan Hawkins, ond drychwch ar cyflymdra a gwaith penderfynol Mikey George i gyrraedd y Bale na gyntaf. Y tîmoedd wedi cyfarfod tair gwaith yn ystod y tymor yma. Y Barri yn ennill yn gyffwrddus yma yn hanner cyntaf tymor o 4 i 0 yn ennill 2-2 ar ddôl y bont, ac hefyd yn ennill am yr eildro ar ddôl y bont ar ei rhediad llwyddiannus yn Cwpan y Cynghrair. Ie, McCarthy a Dylan Rhys ymlaen sydd wedi chwarae wrth ochr y ddau yna yn amddiffyn Metca'r Dydd blynyddoedd yn ôl. Môr o brofiad. Môr o brofiad, chwaraewyr da iawn. A trwy'n neud dda iawn efo Hwlffordd ys y 2 flynedd, 3 blynedd diwetha. Ie, boys ffantastig. A mae'n neis i weld nhw'n chwarae. Tony Pennock wedi arwyddo cytundeb newydd. Corey Shepherd oedd y cyntaf, falle o rhoi mwyaf profiadol. Dwi'n credu bod hwnna wedi bod yn cael effaith ar y garfan mwy yn arwyddo cytundebau hir gyda Hwlffordd oherwydd bod Corey Shepherd yn fodlon aros. Dyma Arlein eto, tacl dwerus arno fe gan Ben Margetson, a mae allan am dafliad, a nawr falle welwn ni am y tro cynta Jack Wilson ar tafliad hir. Ie, dyna fydd y gobaith rwan, da ni'n gweld yr amddiffynwyr yn gwneud y daith i fyny, ond eto amddiffynwyr Hwlffordd yn cweith mor fawr a amddiffynwyr Barri. Mae'n mor syml â hynna, felly bydd i jyst taflu'r bel yn hir i fewn i'r cwrt. Ddim yn golygu 100% fod yn mynd i arwain at gyfleoedd. Y peth pwysicaf dwi'n meddwl ydy'r ail bel. Pwy sydd yn byw ar gyfer honna. Dyma'r tafliad gan Wilson, mae'n un dda. A'r Barri yn ennill y peniad, a fydd hi'n gic gornel gynta'r gêm, a hynny wedi 1 munud ar 15, a hynny i'r ymwelwyr sydd ar ei hôl o gol i ddim yma ar Barc Jenner yn Rownd Gynderfynol, y Gemau Ail Gyfle i benderfynu pwy fydd yn ymuno â Phen y Bont. O Ben Amon yw'r tala o chwaraewyr Hwlffordd. Brwsi. Taro'r bel yn erbyn Barton, felly fe fydd yna ail gic gornel. Y Brwsi, chwaraeodd fan hyn gyda'r Barri wrth gwrs, i dad hefyd, Dave y Brwsi wedi cynrychioli'r dreigiau. Wedi penderfynu gadael cwpl o dymorau yn ôl. Hawkins yn fyr at y Brwsi, yn ffigio ar ei drod dde yn croesi. Shepherd ar ail bel. McCarthy yn edrych i fyny, chwilio am y rhediad, dyma Bacon! Y gol yn agored i Jacob Bacon. Yr amddiffynwr yn methu gic.
yw'r perygl fynd drosodd o ran y Barri, y mae allan nawr am dafliad, ond cyfle clir cyntaf i Hwlffordd yn syrthio i'r gŵr yma, Jacob Bacon. Mae'n rhaid fod yn gwbl onest, ond i'n meddwl bod hwnna'n bas anghywir gan McCarthy. Dydy fi sydd, na, fi sy'n anghywir, ond hi'n berffaith. A ti'n gweld wedyn, mae'r croesiad yn berffaith. Mae chwaraewr anghywir. Wastad yn anodd, mae'r amddiffynwr o bosib mewn safle gael bloc, ond eich o ran Bacon, ti eisiau ymysodwr yna? Wilson ar tafliad, Bale yn rhydd o Milcwr Cosby, Barton yn casglu. Gwrthdrawiad, cyfle i'r Barri wrth ymosod, a mae McCarthy yn daclus yn ôl at Ifan Nott. Tempo da i'r gêm. Hwlffordd yn adeiladu hunain chydig nôl mewn i'r gêm yma. Ie, dwi'n credu ar ôl 10 munud mae wedi gwella. Just bach fwy o safon pryd maen nhw'n mynd ymlaen. Mae Dan Hawkins yn y gêm, sy'n bach fwy nawr. A maen nhw'n achosi cwbl o broblemau. Beth maen nhw'n gwneud yn dda iawn, pryd mae Barri yn mynd yn hirach. Mae Bacon, Rhys a McCarthy'n edrych ar ôl Ieuan Owen a Hilbert tyma bach yn well ar hyn o bryd. Cenniford at Bacon yn codi'r Bale yn uchel. Mae Walters yno, mae Bale yn torri at y Brwsi sy'n gallu taro o bell. Shepherd nath parri'r croesiad safonol, a mae'n un arall da hefyd ychydig tu hwnt i Greg Walters, a mae allan am gic gol, ond y rhediad yna, McCarthy ar bas, ond Corey Shepherd oedd yn chwipio i mewn. Ie, dyna'r gallu'n de, ac y croesiad yma gan Shepherd hefyd. Dwi'n cweit yn siŵr am hon, o bosib weithiau ti jyst angen cadw'r Bale yn fyw, achos mae'r croesiad yna yn gorau bod yn hollol berffaith. I ddilanio ar Ben Walters yn erbyn 3 amddiffynwr mawr sydd isio'r Bale na ddod i'r Cwrt Cosby iddyn nhw benio i ffwrdd. Mae rhaid i fod yn berffaith, ond lot gwell gan Hwlffordd ar y droed blaen o'r diwedd. Dim ots gan y Barri gymysgu pethau lan y tro hwn, maen nhw'n mynd yn hir. Ymwybodol bod Hilbert a Ieuan Owen yn o'i roi pwysau ar amddiffyn yr adar gleision. Hawkins yn disgwyl, a fe'i dynnu nôl fan'na, mae Sainty, mae'n mor fawr, mor gryf. A pas ddeallus hefyd i lwybr Wilmot. Wilmot lle o'i flaen e'n rhedeg yn union gyrffon. Y bastiau a Hilbert sy'n mor gryf. Hilbert y sgoriwr yma, taro Bale yn erbyn Rhys, a mae allan am gic gornel gyntaf gêm i'r tîm cartre. Ie, mae'n eiliad mae'n gallu newid eto. O'n i'n meddwl bod o'n y drosedd gan Hilbert i fod yn onest. O'n i'n weld os mae Bacon jyst ddim cweith digon cryf yn dod i fewn, mae'n gwybod beth mae'n neud. Dwi'n meddwl bod Bacon yn chwilio amdani, ond eto, mae'n chwinciad. Mae'r gêm di mynd o Hwlffordd yn cael 3-4 munud da, rwan y Barri'n pwysau eto. Wilmot mor allweddol i be maen nhw'n neud yn ymysodol. A Wilmot sydd dros y gic gornel, a mae mantais taldra Will Richards i fyny i'r cen, Margetson yno hefyd, a Sainty yn galw amdani a'r cyffyrddiad ola gan Will Richards heibio'r postyn. Ond maen nhw fel cewri yn y Cwrt Cosby ymlaen. Dylan Rhysad cyn y gêm ynglyn â'r brwydr corfforol, a yn anffodus i Hwlffordd dyn nhw ddim yn ennill hwnna ar hyn o bryd, a mae'n anodd. Mae 3 cawr yn y cefn, a wedyn sy'n adio Sainty yn y Cwrt Cosby hefyd. Mae'n anodd iddyn nhw. Mae ti'n gweld y symudiadau maen nhw'n neud, so mae angen Hwlffordd sy'n cryfhau yn yr ardal yna. A'r gwir ydy, pan mae gen ti gewri fel yma, wrth gwrs ti'n canolbwyntio ar barcio heina, ond mae'r enw yma Emlyn newydd enwi. Os ti wedyn yn deud, ti'n di enwi Hilbert ac Ieuan Owen, sydd yn fach, ond maen nhw mor ddiwiog, felly mae gen ti just rhywbeth yn dod o bob cyfeiriad, bob ongl o'r gic gosod gan y tîm cartre. Wilmot yn oedi, a Brwsi yn cyffyrddiad pwysig, oedd Shepherd yn am chwarae'r Bale ymlaen, ond drychwch ar y pwysau. Mae Wilmot ymysg eraill yn rhoi ar ymddiffyn Hwlffordd. Oedd dim llechen lan i'r gŵr yma heno, Ifan Nott, wedi disodli Luke Rhys, symudodd i Hwlffordd o'r Barri, fel rhif 1 Tony Pennock. Mae Walters wedi gwneud yn dda i gadw'r Bale mewn, ond pwysau ar McCarthy. Corey Shepherd yn ceisio dod o hyd i Hawkins. Shepherd eto at Wilson. Mewn i drad Cenniford sy'n cael tymor da i Hwlffordd. I ail dymor gyda'r adar gleision ers ymuno o Gaerdydd, a Corey Shepherd yn tacluso pethau yn y cwrt bach a'r pas mewn i drad a Brwsi'n creu lle i'w hunan yn ergydio ac ar darged
Radcliffe popeth tu ôl iddi, ond canmoliaeth gan Pennac am y symudiad. Ia, Shepherd oedd yn ei chanol un de. A ti jyst yn gweld yma y Bruising gwneud yr hediad o'r tu allan tu fewn i'r cae. Ac jyst yn agor popeth o'i flaen o, felly os dyna'n digon o bwys ar y bel, wrth gwrs mae'n mynd i gael ergyd i ffwrdd ac yn anlwcus yn taro targed. Yn sydyn iawn, mae'n gêm gystadleol o'n blaen. O, mae'n oedi yma Ieuan Owen i mewn a mae heibio'r postyn. Ansicrwydd difrifol yn amddiffyn Hwlffordd eto, a maen nhw'n lwcus nad ydyn nhw dwy ar ei holi. Ydy, Ieuan eto yn brysur iawn, a fi'n mynd siŵr beth mae Dylan Rees a McCarthy wneud fyna. Ddau'n edrych yn ei gilydd, edrych ar Ifan Not, mewn rhywun yna, neb yna. Ieuan Owen sy'n ennill y brwydr, ond just pasio'r postyn, anlwcus iawn. Och ti'n meddwl, a fysa wedi gallu cyflymu gyrraedd i? Na, dwi'n meddwl nath o ddal yn ôl yn meddwl, os mae'n taro'r postyn, dwi'n cael 1-2 bach a sgorio. Dyna oedd o'n ddisgwyl, yn gwybod oedd hi ddim cweit yn mynd i fynd i fewn efo'r ergyd gyntaf, ond dyna di Ieuan Owen. Mae'n enghraifft berffaith yn de, mewn chydig eiliadau ydy o nunlla. Mae'n jyst yn popio fyny, blaen i droed a just iawn yn sgorio. A'r camgymeriad gan 2 o chwaraewyr mwyaf profiadol Hwlffordd. Ie, fi'n credu oedd yn aros i rhywun all wneud y swydd, dwi'n credu, a Ifan Not yn ganol o hefyd, so... Ond hefyd, yn erbyn mae'n siŵr 95% o ymysodwyr, maen nhw'n amddiffyn honna, dim problem. Dydy'r ymysodwyr ddim yn cyrraedd i, ddim yn awyddus yn chwilio am y camgymeriad bach, felly wrth gwrs yn amddiffynol, mae'n broblem ac yn camgymeriad, ond swn i'n tueddu yn fwy i ganolbwyntio ar yr elfen ymosodol dda. Wel, 2 gyfle da wedi methu gan Ieuan Owen o flaen gol. Dwi'n methu llawer, ond yr un a'n gynnar yn y gêm ar ei drod chwyth yn y cwrt bach, a nawr pwysau McCarthy yn gwneud digon i'w rwystro rhag roi y Barri 2 ar y blaen. Bacon o dan bwyso, eto'n oedi, a drychwch ar y cyflymdra i erbyn a dyma fydd cerdyn melyn cynta'r gêm. Yn oedi ar y bel, yn colli'r meddiant, yn tynnu'r gwrthwynebydd i lawr, a mae'n benderfyniad cywir gan Thomas Owen. Ydy, bach yn camgymeriad gan Bacon, meddwl gallu mynd pasio Owen, a fel ni'n sôn, mae fe just yn... O beth o'n i'n hoffi, nath e enll y bel, a nath e just eisiau fod yn positif. Oedd e'n gwybod oedd e'n gyflymnach na Bacon, just bwrwl bel pasio, a ie, fe credu oedd Bacon yn gwybod yn ei golli'r ras. Ge Grydd at Hulbert yn ymateb, yn ennill yr ail bel. George at y postyn pella! A mae yna wrthdrawiad yn y cwrt bach, y bel yn rhydd Bacon ar draws. Mae'n clirio, ond nôl eto gan Ellis Williams. Hwlffordd eto, yr amddiffyn dan warchau. Will Richards yn ôl i'r dreigiau ac yn daclus. Y bel a Wilmot hir, a drychwch ble mae Ifan Not. A tro hwn McCarthy sy'n mynd i'r llawr. Oedd hi'n agos yn doedd, a da ni'n gweld y croesiad i ddechrau. Mae mor beryglus, ti'n gwybod bod yr amddiffynwyr yn stryglo. A Ieuan Owen, bron a bod, mae o'n teimlo bod amddiffynwyr yn mynd i gael rhywbeth arni, ond mae yn y fan ar lle, anlwcus. Hir gan Ifan Not, bel yn dorri at y Brwsi. Angen ffordd yn ôl i Hwlffordd i'r gêm. Shepherd yn croesi, ond tro hwn mae'n rhy agos at George Radcliffe. Mae hanner awr cynta yma di hedfan heibio. Rwystredigaeth i'r gŵr yma, Tony Pennac. Oedd e wedi rybuddio i dîm fe fydde'r safon yn uwch y prynhawn yma. Ond yn canmol y tîm am ei perfformiadau yn enwedig yn ail hanner y tymor. Ond nhw gweilod y Gynghrair yn mis Hydref. Ond wedi troi pethau gwmpas, y drychwch a Hulbert. Mor gryf, mor gyflym, pas dda, Barton yn ei lledu ddi allan i'r chwyth at Ellis Williams. 2 yn disgwyl croesiad. Williams yn erbyn Jack Wilson. Wilson yn cychwyn i gêm gyntaf ers Mawrth 2024, a mae wedi gwneud yn dda fanna. Ond tafliad fydd hi. Neu, na, mae tafliad i fi. Tafliad, pella. Ia, da gan hwn yn amddiffynol, da gan Williams yn ymysodol, jyst yn trio gweithio yr ongl i gael croesiad fygythiol i fewn. A fel ti di sôn, Meg, yn sydyn iawn, mae hwn yn dechrau troi fewn i gêm dda. Ond wrth gwrs fe Barri yn teimlo, jyst rhyw ail gol. Ail gol cyn diwedd ar hanner, jyst i dorri calon arno. Rhys. Preston Davies at Williams. Williams yn croesi, eto Rhys sydd yno.
A Brwsi yn helpu'r bêl ymlaen at y gŵr tal, y tala sydd gan Hwlffordd Ben Arman, y prif sgoriwr. Ond prin i ni wedi gweld Ben Arman. Gwaith da, ond y bas ddim cystal efallai. Wel, uchafbwyntiau rali yn ysoedd Canarias nos yfori am 5 munud ar 20 i 10 ar S4C, y ralio. Mae digon o gyflymdra wedi bod yn yr hanner awr cyntaf gan y Barri yn benna. A digon gan Steve Jenkins, a sio nodi bod ralio ymlaen nos yfori am 5 munud ar 20 i 10. Barri 1, Hwlffordd dim, Rownd Gynderfynol y Gemau Ail Gyfle, cymaint yn y fantol. A trosedd gan Arman. Pan o'n i'n meddwl ac yn ystyried y gêm heddiw o wain, o'n i'n meddwl, mae'r Barri, os maen nhw'n heiddi mynd i'r Rownd Gynderfynol. Nhw sydd wedi gorffen yn drydydd. Ie, ond os mae dyna di'r pwynt, sa'n pwynt cael Gemau Ail Gyfle, jyst roed o'r tîm sydd yn gorffen yn uchan y tabl. Dyna sy'n neud o mor gyffroes, ynddo. Ac i ni gael tymor anhygol, yn gwneud mor dda, ac bron yn achosi surprise i ddisgwyliadau pawb, ond wedyn ar yr eiliad ola, os ti'n mynd teimio'n iawn, mae'r freuddwyd drosodd. Rhys Griffiths fanna wrth ymyl David Hughes. Diwn di gwenu ers ennill ddoed, dan ni mewn. Mae'n gwenu ddo, dde? O'n i'n siŵr ti fyw, oedd wedi cynhyrfu yn llwyr, tyma. Bydd e wrth i fod wedi dîm yn y Rownd Gynderfynol. Bydd e'n gwybod, os ydy'r sgôr yn aros fel hyn taw teithio yma, fydd e'n gorfod wneud. George. And Ben Marginson. Marginson yn fab i Martin Marginson. Fforddwr golwyr Abertawe, sy'n ni adael Abertawe eleni. Bas braidd yn fer a Will Richards yn gorfod camu mewn, ond mae Bacon yno, mae'n gadael y bêl yn y diwedd i'r rhedeg droedd i Van Not. Pwynt o'n i'n ceisio wneud o wain gyda'r Barri fanna yn heiddi mynd trwy. Ennill Cwpan y Cynghrair, anlwcus falle, neu'n esgeilus i golli nebyn rhyl y Cwpan Cymru. A mae cymaint o ddisgwyliadau uchel fan hyn o ran cyrraedd Ewrop yn ose. A weithiau ti'n cael y tymor yn ded, ni'n gweld y drosodd yn fama, wrth gwrs mi oedd i cic rydd. Oedd Marginson jyst yn neidio i fewn o fan, mae yna ddau yn ei droseddu fo. Ond maen nhw jyst, weithiau ti'n cael tymor fel clwb, a ti'n meddwl hwn ydy y tymor. Mae'n rhaid ni gymryd mantais, os da ni ddim yn cyrraedd Ewrop, os y chwaraewr yn mynd i adael ag ati, felly, ia, ti yn cael y teimlad bod hon i fod yn dymor special iddyn nhw, ond wrth gwrs, Hwlffordd, neu Pen y Bont, oedden nhw yn sicr yn trio torri calonna nhw. Corey Shepherd at y postyn pella, a nynne wedi canmol e gymaint yn ystod yr hanner cyntaf. Mae rwystredigaeth i Tony Pennec. Mae'n gwybod dyle hwn fod wedi'n yn well yma nawr. Ei, bach yn wastraffus sy'n credu. A fi gael angen Hwlffordd meddwl am ffyrdd gwahanol i just mynd teg at Barri, achos mae just hyrddio fe yn y cic os fi ddim yn gweithio ar hyn y bryd, hyrddi fe wrth Jack Wilson a Corey Shepherd fyna, so mae angen bach fwy o stafon. Albert yn ei methu, Owen yn helpu'r bêl ymlaen, oedd yn edrych am yr hediad gan Mikey George. Sôn am Gemau Ail Gyfle, ymlaen Western Supermare yn y Gemau Ail Gyfle y tymor yma. Gêm gyfartal ddo a byn Dorking, efe? Do, ie, gêm gyfartal ddoi. Gorffen y chweched sydd yn gret i'r clwb, a Hemel Hempstead nos Fawrth nawr, so trip lawr i Llundain eto. Hemel Hempstead, sŵch chi wedi gwneud yn erbyn rheini tymor yma? Colli'r ddau, fi gyda. O'n i ddim yn gwybod, o'n i wedi gwenu yna. So ti'n yr un sefyllfa, Hwlffordd Hemel mewn ffordd? Mewn un ffordd, ie. Gobeithio byddai'n gwneud rhi camgymeriad o 3 munud, gobeithio gwneud. 32 funudau wedi chwarae yma ar Barc Jenner. Lle mae dreigiau y Barri ar y blaen o gol i ddim gol. Oli Hulbert wedi 2 munud yn manteisio ar camgymeriad amddiffynol dychrynllyd o wael gan yr ardal gleision, rhywbeth i chi ddim yn cysylltu yn ôl gwbl. Dyma Arman yn edrych i'r rhyddhau Hawkins, mae'n ras am y bêl, ond waith da yn y cefn gan Ceston Davies. Ellis Williams, ond yn colli'r bêl.
i Greg Walters. Walters yn cael ei ben lan, yn dewis y bas, ac yna'r ergyd gan Jack Wilson. Wedi cymryd cyffyrddiad, fe fydd hi yn gig gornel i Hwlffordd. Chwarae teg i Jack Wilson. Walters yn ei chanol i'n den, ennill y meddiant cyffyr y trwm gan Williams, a wedyn, ddim yn panic, ddim yn chwilio am y bas wirthiol na yn syth bin. Dwi'n yn siŵr os mae hwnna yr penderfyniad cywir yn mynd am yr ergyd efo dynion yn cyrraedd y cwrt Cosby, ond o'r ergyd yna mae'n ail gyfle rwan. Hawkins at y postyn pella, y peniad lawr, a Will Richards yn gwneud yn dda i gael ei drod iddi. Clwstwr o chwaraewyr i Hwlffordd ar y postyn pella, Walters a Ben Arman yn ennill y bêl gyntaf. Fel na sôn yn gynharach, yr ail bêl sydd yn bwysig fan hyn, yr ail bêl yn lle berffaith i Hwlffordd sgorio fyna, really. Nath Ben Arman yn yr postyn cefn, peniad nôl i'r bocs, a dyle rhywun bod fyna. McCarthy mewn i drad Hawkins, ond cweit ar yr un donfedd Hawkins a Ben Arman a beth yw Hulbert a Ieuan Owen. Edrychwch ar mateb cynta na gan Hulbert yn syth. Mae allan oddi ar ei drod mae e lon llaw yn dweud. Beth mae'r ddau na wedi gwneud yn dda iawn, dwi'n credu, a Barri, really. Maen nhw wedi just 10 munud cynta, a wedi just mynd dros tot Dylan a Bacon a McCarthy. A nawr mae mor gymaint o le o flan nhw, so mae Ieuan Owen a Hulbert yn pigo pockets bach, a mae lot o le rhwng Carl Kenneford, rhwng Corey Shepherd a Greg Walters i'r tri amddiffyn yn Hwlffordd. Hwlffordd yn geisio taro nôl cyn yr hanner. Greg Walters, mae hwnna'n groesau bach da, ond oedd e'n rhy agos eto at Radcliffe. Mae e yn casglu'n gyffwrddus ac yn edrych i daflu'r bêl yn hir lawr cad Hulbert. Dyma Kenneford yn edrych o gwmpas, gwaith da gan Kyle Kenneford. Hwlffordd yn ennill y meddiant nôl. Shepherd. Ac Owain, wrth feddwl am y Barri, o'n i'n meddwl, mae tyma bach yn hen ffasiwn mewn ffordd. Sim llawer o dimo yn chwarae dau ymosodwr. Na, wastad yn anodd dyddiau mae chwarae yn erbyn dau, oherwydd di amddiffynwyr ddim cweit wedi arfer. Ond be maen nhw'n gwneud yn glyfar ydy yn amddiffynol, mae Ieuan Owen, mae'n dod i safle asgellwr ochr dde. Mae o'n cynnig digon o gymorth, a wedyn, unwaith maen nhw'n ymosod i hunan, mae o'n gwibio i fod yn agos at Hulbert, fel da ni'n gweld rwan. A fe sy'n cael y cyffyrddiad i mewn tuag at Robbie Wilmot. Mae Wilmot yn mynd i'r llawr, mae e moyn cicri, dwi'n mynd i chael i. Bacon. Gofyn fod yn ofalus ar Gerdyn Melin efo drosedd ar Ieuan Owen. McCarthy. Ymwybyddu y rhediadau, a bas syml mewn at Hawkins. Hawkins eto'n chwilio am Kenneford, fe geith ail gyfle. Walters sydd allan ar y dde, maen nhw'n mynd trwy'r canol at Arman, ac yna lledu ddi at McCarthy. McCarthy, mae'n groesiau da! A Will Richards eto. Teniad pwysig arall gan y cawr. A Sainty yn ryddhau Barton na George. George yn torri tu fewn, heibio i y brwsi. Mae hwn yn rediad cryf, ond yn rhedeg mewn i wal o wyn yn fanna. Chyfle wrth ymosod nawr. Shepherd mewn at Arman. Arman yn erbyn Will Richards. Dwi'n mynd llawer o newid mas o Will Richards yn ystod yr hanner cynta man. Dyma Corey Shepherd. Shepherd yn ei lledu ddi allan i'r asgell dde at Wilson. Hwlffordd yn chwarae'n well nawr. Chwarae hunain nôl mewn i'r gêm, yn chwilio
am y gol i ddod â'r sgôr yn gyfartal. Hawkins yn dal y bel i fyny. Eto y cewri i'r Barri yn clirio trwy Seinti, ond mae wedi rhoi fe'n syth at Dylan Rhys. Rhys tuag at Hawkins. Gwaith da gan Seinti, edrychwch ar yr hediad ddeallus na gan Ieian Owen. Gan sydyn iawn, mae'n ddau yn erbyn dau. At Hwlffordd yn torri tu fewn, o, mae'n alawio fan nad os gwrthryw. O, waw! Welon ni hwnna'n glir o Wain Tudur Jones, reit o flaen cynorthwydd y dyfarnwr. Wel, oedd hi'n sef dda. O'n i'n rhaid i fel la. Wel, come on. O'n i'n meddwl bod yna drosedd yn mynd i ddod. Nath o lithro i fewn llawar rhy gynnar. Ond wedyn yn cael ei dwyllio efo'r chop i fewn gan Hwlffordd. Gown ni weld hon rwan, come on. Mae'r chop i fewn, y ddau yma'n de. Dau yn ebyn ddau, mae'n trwbl. Mae Cathy'n penderfynu llithro mor gynnar. A mae'n gic os motyn. Ti'n gwybod, dyddi yma, ti'n gweld llawio os mae'r frach i ffwrdd. Mae'n siŵr bod Emlyn yn mynd i warchod i hen fet ac amddiffynwyr, ond ti'n gwybod, mae hon yn stopio Hwlffordd rhag mynd tuag at y gol, cic o'r smotyn. Nes i'n yr un peth ddoi, actually, Ows. Really? Oedd ddim yn gig o'r smotyn hefyd, so... Na, mae'n gig o'r smotyn. Dwi'n credu bod Cameron Cathy just yn poen i tyfa bach mae Hwlffordd yn tu allan o, so ddim wedi just dewis yn gynnar bod ddim yn mynd i fynd i'r llawr a trio cael y bel, a just war a teg, Hwlffordd symud y bel yn dda iawn. A ie, gig o'r smotyn, trwy Hwlffordd yn fygythiad o hyd a Barton sydd yn oer Barri. Mae fe'n clirio lawr ca, ond mae rai chi gwestiynu'r swyddogion fanna. Bel hir, oedd hi'n bel dda tuag at Ben Arman. Mae'n canmol y croesiad, ond Radcliffe yno. Ie, hwn di'r targed ynddo, Radcliffe yn neud yn dda chwarae teg, a wedyn peidio rhithro'r bas. Mae wedi gwastraffu cwbl o weithiau, rhoi meddiant yn syth nôl i Hwlffordd. Ond ti'n gwybod be, ti'n lle gadael yn fanna meic o ran y penderfyniad. Mae'r rheola llawio newid, ti'n gwybod, yn aml, ond dwi'n meddwl dyddi yma, mae'r digwyddiad yna i fod yn gic o'r smotyn. Mae yna lawio, ac o lle oedd y dyfarnwr, a lle oedd hwn, ochr yna'r cae, ddyliau nhw rhwng y ddau yn nhw wedi weld o. A chi'n lligfa, mae Steve Jenkins yn wallgo gyda'r penderfyniad yna. Ydy taw Ian Bird ydy'r bachan, a mae'n cael y Bird hefyd gan yr cefnogwyr. O, camgymeriad yn ganol cael gan Barton. Mae'n ffodus bod Barri cael y bel yn ôl. Margetson a George. Margetson, mae'n gwybod os ydy'n codi'r bel yna mewn i'r sianel, fe fydd Hwlffordd neu Owen ar draws. McCarthy yn ffodus nad yw wedi ildio cic o'r smotyn, a cyfle gwych i Barri dyblu mantais. Ond tra bod i dim ond yn un i ddim Emlyn, mae Hwlffordd yn sicr yn parhau yn y gêm. Ydy, maen nhw'n dal yn y gêm, a mae'n rhaid gweud, maen nhw'n parhau, maen nhw'n gweithio'n galed. Ond bydd y problem nawr, maen nhw'n bwys bach yn uwch, fel nath ni just weld, mae fwy o le i Hwlffordd a Owen achosi fwy o broblemau. Dwi'n un mistake sy'n digwydd a lle fod dau ddim. Ond ie, mae'n neis i weld bod Hwlffordd dal yn y gêm. Hwlffordd eto, cyfle, mae'n mynd i'r llawr. Mae'n edrych ar Thomas Morgan. Mae'n siŵr o fod yn rhegi ar Thomas Morgan. A mae'r penderfyniad yn mynd yn ei erbyn e. Dim penderfyniad, dim cic o'r smotyn, beth chi'n meddwl fechyn? Ie, doedd hon ddim yn edrych fel cic o'r smotyn. Ydy'n cael blaen i droed ar hon, osib iawn, os ydyn ni Chris, dim digon, no way. Mae'r bas gan Wilmot yn special. I weld honna eto, de, achos mae'r spin mae'n rhoi arni. Fel amddiffynwr, ti'n meddwl bod chdi mewn safle da, sbio ar hon, mae'n gwybod yn union beth mae'n neud. Mae hon jyst yn tynnu'r bel i ffwrdd o McCarthy, a wedyn yn achosi lot o broblemau, ond di hwnna ddim yn gic o'r smotyn. Oedd e'n cyfle fi'n credu i Dylan Rhys, jyst edrych ar ôl McCarthy fyna, rhoi neges yn bach i Hwlffordd, cael y bel, cael Hwlffordd, a neges just gynnar amser, ond ie, nath Hwlffordd trwy fyna, a eto mae'n edrych yn gret yn amddiffynol yn Hwlffordd ar hyn o bryd. Barri nath orffen yn seithfed llynedd yn colli ynghen ar hon. O, tacl fan'na, mae'n syth. Cerdyn melyn i Dan Barton, y drosedd ar Greg Walters. Mae'n benderfyniad cywir gan Thomas Owen. Rwy stredigaeth gan y chwaraewr canol ca.
a chygrydd i Hwlffordd. Ie, mae wedi cael cwbl o funudau, chydig bach yn fler i ddeu gwir. Chwaraewr mor daclus nath o ddechrau'n dda. Mae wedi cael cwbl o gyffyrddiadau trwm sydd ddim yn rhywbeth ti'n disgwyl efo'r dyn yma. A ti'n gweld ar ei wyneb o rhwystredigaeth fel ti'n sôn, mei. Dyna oedd y dacl yna. 100% yn heiddi'r Cerdyn Melyn. 2 funud tan yr hanner. Barri 1, Hwlffordd dim cyfle da fan hyn ymlaen i Hwlffordd. Ie, fi jyst gobeithio yn gwneud rhywbeth bach yn wahanol, a ddim jyst roed y bel yn y cwrt gosbi. Tryn yw'r cyfleoedd lle mae Hwlffordd wedi ennill y bel yn yr awyr. Walters ac Amon yw gobeith gorau nhw. A Bruce sy'n dros y bel. Check out Walters yn mynd y cwrt gosbi. Mae'r bel yn torri at Hawkins. Mae Shepherd yn galw amdani. Shepherd wedi ynysu rhywfaint. A drychwch pwy sy'n nôl yn amddiffyn Ieuan Owen. A mae'n pigo pocket. Corey Shepherd, gwych gan yr a mae'n y dacl o'r tu ôl a bydd hwn yn Cerdyn Melyn. Wel, Corey Shepherd yn colli limpyn fan'na. Wedi colli'r bel, yn colli'r frwydr, a fe sy'n gweld Melyn. Dwi'n siŵr os nath o hon, os mae tric oedd hon, gwni weld o'n... Na, ti'n gwybod be, chdi oedd yn iawn, meic, nath o mor dda, jyst dal i droed allan, a wedyn rhwystredigaeth llwyr. Y goes chwith na, droed chwith sy'n dod ar draws, a jyst rhyw swipe bach. Ac ie, y dyfan nhw jyst y cadw'r rheolaeth ar y gêm, Cerdyn Melyn heddiannol arall. Wel, i ni yn munud ola'r hanner lle mae'r Barri yn parhau ar y blaen. Y gol gynnar na gan Oli Hwlffordd yn gwahanu'r tîmoedd, ond fe fydd y gŵr yma, mae'n digon gan y ddau reolwr i bendroni hanner amser. Credu fydd Tony Pennock yn falch nad yw i dîmau yn fwy nag un ar ei holi ymlaen. Ydy, ffodus iawn. Mae'n rhaid gweud. Walters. Pediad cryf gan y chwaraewr profiadol, lleol. A Bruce Hawkins a Walters oedd wedi meddwl ergydio fan'na. Mae'r bas yn fyr at Wilson. Mae Wilson wedi gwneud yn dda. Sgiliau bach yn mynd y cwrt cosbi. Ond nid yma tro cynta. Cewri y Barri yn camu mewn. 2 funud wedi cael ei ychwanegu. Ceston Davies wedi darllen y bas na'n dda. A pas wych ganddo fe mewn i'r gofod at Ieuan Owen. Owen mewn tuag at Wilmot! Arbediad safonol gan Ifan Nott. Trediad arbennig gan Robbie Wilmot o ganol ca. Owen ar bas. A lle wedi bod yn ddwy yn rwydd. Am arbediad. Dwi'n siŵr pam y Dylan Rees wedi cael ei lusgo allan o'i safle sy'n gadael McCarthy a Bacon 2-2. A wedyn mae'r hediad hwyr yma. Sa'n dwi'n gallu gwneud llawer mwy efo'r ergyd. Ti'n jyst yn gweld Ieuan Owen o'n glyfar. Pwysau'n gret ar y bas. Cyffredin cyntaf yn dda. A wedyn mae hwn yn ergyd safonol. O mae'r arbediad yn well. Wilmot trediad da o ganol ca ymlaen yn fan'na. Hwlffordd yn ychwanegu at ei gol gyntaf rwyd ochr tro hwn. O, mae'n llawn hyder. Oli Hwlffordd wedi sgorio'n gynnar yn y gêm a wedi bod yn lon llaw ymlaen. Ie, llon llaw i lot o bobl. Dim just Bacon, dim just Rees, dim just McCarthy. Ie, maen nhw'n methu delio o. Ond ie, just... Mae fe just eisiau'r bel, cwtio fewn. Coes, ie, ar ochr dde, a anlwcus mewn ffordd. O'n i'n meddwl mae gol o dde, rydw. Mae Bacon wedi cael ei giro ar ei tu allan cwbl o weithio yn do, so ti bron yn gweld o fan'na. Dwi'n eisiau mynd mewn ras, na, da chdi fynd i fewn i ganol y cae, ac mae o'n broblem i rywun arall wedyn. Eich trio cymryd y cyfrifoldeb ei hun. Wel, eiliadau sy'n weddill yn yr hanner cynta. Mae Hwlffordd wedi gwneud yn dda i gadw unan yn y gêm, a bod nhw ddim mwy nag un ar ei holi. Hawkins yn brysur. Shepherd! O, mae'n ergydd dda a darged gan Corey Shepherd, ond Radcliffe wedi darllen i, a dyna cyffro ola'r hanner. Corey Shepherd ar ergyd ar darged, ond tipyn i fyfyrio gan Tony Pennock ar yr hanner, i dîm ar ei holi. Ond Oli Hwlffordd ar gol allweddol yn cymryd mantais o gamgymeriad gan yr amddiffyn. Ond oedd McCarthy wedi llawio. Wel, mi oedd e. Dylen wedi cael cic o'r smotyn. Dyle'r Barri fod yn fwy ar y blaen. Ond ar yr hanner, y Barri sydd ar mantais, y Barri 1, Hwlffordd dim.
Diolch yn fawr iawn I chi, Mike. Wel, mae yna ddigon gyda fi ac Emlyn Lewis I drafod yn y man, ond yn gyntaf I ni am ail fyw yr holl ddrama rhwng Bai Colwyn a Phen y Bont o Brynhawn Ddo. Bai Colwyn erioed wedi bod yn Ewrop. Phen y Bont wedi bod yn Ewrop ddwywaith yn y 3 tymor diwetha. Ras. Davies efo Clay. Davies campus nes mae Robles yn y cwrt. Mae yna Aaron Edwards yn y hefyd. Oedd angen gwell pas mewn gwirionedd yn doedd. Oedd Edwards I gerhediad mor dda. Da gan Davies, o'n i'n meddwl falle bod hi'n gic cryf, ond y dyfarwn yn gadw pethau I redeg. Ond ie, bach fwy o safon gan Davies ar y croesiad, ond o'n gyfle da iawn. Twt. Mae hwnna'n bêl dda mewn y cwrt! Oedd na gam sefyll. Mi oedd na gam sefyll. Venables ath mewn. Nath Aaron Edwards yn arbennig fyrin I clyrau hwn. Dwi ddim yn gwybod bod na cam sefyll. Da chi yn teimlo bod rhaid I rhywbeth rhywbryd ddeillio o'r peli hir. Mae Venables eto nôl yn gwneud. Be mae Ciffa Môr yn ei wneud? Dod nôl I amddiffyn pa mae angen. Nawr te, mae rhaid i'r blaenwr fynd ar ben ei hun am rediad gan Can. A Roberts di aros efo fo. Nath Can yn dda fanna. Gwych, dy bod na I gêm en, fe mae mor dda yn redig at y bel na, Craig Gwagle na. Davies. Na'r peniad yn y diwedd, fel a falle di mynd mewn I ganol y bocs. Dim ond I gadarnhau bod hi'n ddi sgôr, ac o bosib nad ydy hynny'n syndod. Can. Mor brysur. Venables! O, oedd o'n gyfle. Oedd o'n gyfle clir, cyfle gorau'r gêm. A mae'n para'n ddi sgôr. Can yn neud arbennig o dda allan yr asgell dden a ti jyst yn disgwyl Venables. Dyn ni wedi gweld yn ystod y blynyddoedd, dyna'r gyfleuon mae fe'n jyst yn ysu am yn ystod y gêm a fydd e'n siomedig gyda'r peniad na fyna. Un gol i'ch atgoffa chi gan y ddau dîm rhyngddyn nhw yn 6 gêm diwetha a honna'n gico smotyn. Da ganol cae gan Cumming a Davies! Mae'n mynd eto ac ar draws I glirio oedd yr eilydd Woody Wys. Mae'r Gwagle hyn jyst wedi agor lan dros pen Woody Wys a wedyn Davies yn ergydion gwych. Falle'r uchder yn digon hawdd I Armstrong, ond arbedion digon hawdd tuag at y cornel. Mae amser I greu cyfleon yn bryn pwy sy eisiau bod yn arwr. O beniad gan Venables! Och, fyddodd y golwr. Ac oedd na gwthiad, dwi'n meddwl. Venables ar flic. Mae fe'n meddwl Clayton Green, mae hwnna'n gyfle. Dwi'n credu bod hi jyst yn cymeryd I lygad oddi ar y bêl. Eiliadau sy'n weddill, fyddai mor ddramatig pe bai rhywun yn sgorio nawr. Y bêl mewn i'r cwrt cosbi. Ac Robles! Robles allan gael gafael arni! Robles! Am ddiffyn gwych! Am ddiffyn gwych! Mae'r cyfle'n dal yno! Jordan Davies yn mynd lawr! Ac mae'r ergyd heibio'r postyn wedyn! Dyna be fydde drama wedi bod. Yr ergyd yn y diwedd gan Jamie Cumming a mae'r chwiban ola wedi cael ei chwythu. Mor agos Sean at beidio gael cicio smotyn. Wel, dyna'r cyfle, Robles. Dwi'n yn siŵr pwy sydd ar bloc reit ar y diwedd yna. Pritchard dwi'n meddwl, a wedyn yr ergyd. Am ddiweddglo, Bodge eto. Mae fe wedi bod yn amlwg. A yw honna yn gic o'r smotyn. Davies yn mynd lawr. Wel, nath bron I 10. Popeth digwydd yn y 10 eiliad diwetha. Chris Venables I gymryd cic gynta y cicia'r smotyn. Fo gafodd gyfle gorau'r gêm. Fo fethodd yr hediad yn un hir. Am gic o'r smotyn. Am gic o'r smotyn. Y pwysau yn syth ar Aaron Williams. Mor agos at y postyn, fel bod I bron yn amhosib i'r golwr. Neud y penderfyniad, pwy gornel dwi'n mynd amdano, mae bron yn dod oddi ar y postyn. Mae o'n edrych yn hunan feddiannol. Sut fydd o mewn eiliad neu ddwy? Mae'n un dda. Weithiau mae'n mynd lawr y canol yn effeithiol. Pamlaen. Un arall lawr y canol. A gwaedd i'r dorf, annog y dorf I aros efo nhw.
fel Wood, penderfynu mynd lawr y canol, falle jyst yn rhoi y llygiad i'r gôl geidwad. Richard. Ma' nhw'n giciau da yn dydyn. Prif sgoriwr bai Colwyn y tymor yma. Fyddech chi'n disgwyl i hwn sgorio. A mae'r lle yma bron yn fudan. Mae'n gics motyn, digon da Davies, ond mae rhaid i roed clod i Armstrong. Mae nawr yn gyfle i'r adfantes iddyn nhw. Mor hunanfeddiannol, mor hyderus. Mae rhaid i'r cawr o amddiffynwr sgorio. Cywir dan bwysau. Gwych yn Cyril, tipyn o bwysau ar ei ysgwyddiau. Cleiton Green i'w chymryd Ac mae Pen y Bont wedi camu i Rownd Gynderfynol y Gemau Ail Gyfle. A mae yna bron iawn angrediniaeth i'w deimlo yn y dathlu. A'r ddau griw o chwaraewyr, y ddau reolwr yn mynd at ei gilydd, bron iawn yn ymddiheuro bod rhywun di ennill y gêm. A fel mae pethau'n sefyll, fe fydd Pen y Bont yn dod fan hyn. Dydd Sadwrn nesaf i wynebu'r Barri, ond gall lot newid yn yr ail hanner yma. Reit, mae Emlyn wedi dod lawr o'r pwynt sylwebu i ymuno a fi. Gynta gyd Emlyn, be nesti o'r hanner cyntaf yna? Hanner cyntaf da iawn, safonol, Barri sydd yn, Barri yw'r gwell tîm, eb os nag o'n i bai. Llanas yn y cefn gan Hwlffordd fel ni'n weld mewn munud, a Barri sydd yn gryfach ar hyn o bryd, ond dyma un gol ynddi, edrych mlaen i'r ail hanner. A Barri yn bendant nath osod o tempo yn gynnar iawn, ac fe geithon nhw'r gol gynnar yma, Emlyn, ar ôl rhyw 2 neu 3 munud, a hwnna yn gwmws i be bydde Steve Jenkins wedi moyn, oedd cael y gol gynnar yna, hala neges clir i Hwlffordd. Neges clir iawn, fi'n siŵr oedd Tony Becker ddim yn rhy hapus efo Ifan Nott chwarae tuag at Dylan Rhys. Camgymeriad, dim fel Dylan Rhys fan yna, ond beth mae'n rhaid gweud, nath Hulbert delio efo hynny, touch i fewn ar y coes chwith, a mynd yn erbyn Ifan Nott, dim gobeith iddo fe yn y gol, a dyna Steve Jenkins yn hapus iawn ar ôl 3 munud. A ti'n sôn yn dysylweb ti, Oli Hulbert, just pa mor allweddol ma fe, a just pa mor beryglus ma fe? Mae'n beryglus iawn, fel yn y sôn, mae'n boi mawr, boi bach fo iawn, so maen nhw'n gweithio'n dda iawn efo'n gilydd. Ond y safon wedi cael, daeth e fewn, wedi cael un neu ddau ergyd hefyd, so mae Barri yn anffodus mewn ffordd, dim ond just un i fyny. A o ran ymosodiadau'r Barri, lawr ar yr ochr dde yna, maen nhw wedi edrych mor beryglus, a maen nhw wedi bod yn bentost i amddiffyn Hwlffordd. Ydyn, a o'n i edrych mlaen, i weld Mikey George neu Abruzzi, a mae rhaid gweud, mae Mikey George wedi dod allan yn lot well, yn lot gryfach na Abruzzi ar hyn o bryd, ond fel ni weld, y cyfleoedd fan hyn, a Mikey George, Hulbert, Owen, yn involved, really, yn gyd ohonyn nhw. Mae jyst y safo yna, a fel ni gweld, dyn ni heb gweld lot o Hwlffordd ar hyn o bryd, cwbl gamgymeriadau o Hwlffordd yn y cefn fel ni weld, ond mae rhaid gweud, yn ymosodol mae Barri'n edrych yn dda iawn. Yn ymosodol yn edrych yn gryf. O ran amddiffyn Hwlffordd, ti jyst yn cael y timlad, sdim lot o hyder yna ar hyn o bryd? Sdim lot o hyder, fi'n credu mae hwnna'n dod o'r 3 munud cyntaf, dwi'n credu. Mae'n jyst ddim yn siŵr beth i wneud, mae Owen a Hulbert yn mynd nôl, yn stretcho nhw mewn ffordd, so maen nhw'n gefo problem o just edrych ar ôl y lle sydd tu ôl nhw. Ond wedyn, maen nhw'n mynd yn ddwfwn wedyn, a wedyn mae'n achosi fwy o broblem tu flan nhw. So, mae'r ddau yn achosi broblem yn mawr iawn i'r 3 yn y cefn, a dim lot o strwythyr efo nhw ar hyn o bryd. Wedyn ni, o ran ymosod Hwlffordd, gymeron nhw spel i fe mewn i'r gêm. Geithon nhw i cyfle cynta nhw ar ôl rhyw 20 munud. Dath hwn o Jacob Bacon. Felly, maen nhw wedi cael eiliadau, maen nhw wedi cael pethau sydd wedi gweithio'n dda iddyn nhw. Maen nhw wedi cael cwbl o moments felly. Fi'n lygo da. A gret. Pêl gret gan McCarthy, Shepard rhediad arbennig o dda, a nath dylai pasio fyna gath Bacon, felly rwy'n tu ôl Bacon, dylai fo cyfle fyna, dylai fel Ben Armand, felly fod yna, felly Dan Hawkins dylai fod yna, fi'n credu, ond efo law hynny, mae George Radcliffe heb cael lot i wneud, efo'r seithau gyfnod gan Abruzzi fan hyn, digon hapus gan Radcliffe.
Ie, ni'n gweld Tony Pennock fyna'n cymrydwyo I dîm. Rhywun sydd ddim wedi bod yn hapus ar y degau ymlaen yw Steve Jenkins, achos ti'n credu dylse'r Barri wedi cael cic o'r smotyn, yn enwedig gyda'r un gynta yma, os na lawio fan hyn, ti'n credu? Oes, arbennig gan Sainty I ddechrau off efo fe. Ie, yn dod o gros, da I Hull, but ie, mae McCarthy, fi'n siŵr beth mae'n trial wneud, fi'n credu felly stopio fe yn gynnar. Ond ie, mae'n just o fewn. Yw e yn, beth yw e, natural position, beth bynnag ar y laws o'r gain, neu beth mae'r dyfarnwr yn sôn ar hyn y bryd, ond heb os ac o'n I bai, mae angen rhoi cic o'r smotyn yn yna. A fel ni'n sôn, dyllu weld Steve Jenkins. Ie, dwi'n mynd hapus iawn efo'r dyfarnwr o gwbl. Ie, a wedyn ni, hwn oedd y llall, ond ie, felly dyfarnwr yn neud y penderfyniad cywir fan hyn o byd o roi cic o'r smotyn? Ydy, yn chwarae teg I Tom, felly mae wedi gwneud camgymeriad yr un cynta, ond dwi ddim yn fforsio un ar rhoi hwnna I Barri. So, ie, oedd hwnni bach rhy soft iddo fi. So, ie, un cic o'r smotyn, un ddim. Ie, I ni am weld Hwlffordd yn ymateb, hwnna yw'r cwestiwn. Reit wel, tymor nesa, mae yna newidiadau mawr iawn yn dod i'r Cynghrair. 16 o dîmau fydd yn chwarae yn uwch Cynghrair Cymru tymor nesa, a ni am glywed barn Owain Tudur-Jones am yr holl beth, achos mae fe gyda Nicky. Ie, diolch yn fawr iawn I ti Sioned, Owain Tudur-Jones, da ni'n cadw chdi'n brysur pnawn ma. Just gair yn sydyn iawn am yr hanner cynta yna. Y Barri di dod allan ar y droed flaen o'r cychwyn cynta. Nhw fydd yr hapus ar yr egwyl yn bendant. Ie, wrth gwrs, a just dechrau'n dda, y dorf ma'n creu awyrgylch, cael y gol gynnar neu gymaint o wahaniaeth. Ac o'ch di yn meddwl, ar ôl y chwarter awr, mae hwn yn mynd I fod yn hawdd. Ond yn amlwg Hwlffordd di cael ei hyn yn ôl I fewn iddi ac mae'n gaddo bod yn dipyn o ail hanner. Yn sicr, mae'n gaddo hynny. Dwi eisiau holi ti, fel mae'r tymor yma wan yn ddirwyn I ben, mae gennym ni gyfle I edrych ymlaen at y tymor nesaf. Oedden ni'n gwybod penwythnos dwytha bod ni'n ffarwelio ar Bala ynghyd a Llanelli wrth gwrs, a da ni'n bellach yn gwybod pwy fydd yr 16 tîm fydd yn ffurfio uwch Cynghrair Cymru y tymor nesaf. Be fydd yn well yn y Cynghrair, da ni newydd wed, ti'n meddwl? Da ni'n mynd gwybod I ddweud y gwir. Mae gweld tîmau gwahanol yn mynd I wneud gwahaniaeth. Ti'n gweld tîmau fel Trefelin, Rhydaman, Tryffynon fan hyn y gogledd, mae'n gret. Wan, ydy hynna'n rhywbeth yn y tymor hir sy'n mynd I weithio? Dwi'n mynd gwybod. Achos dwi'n cofio chwarae yn y Cynghrair pan mae 18 neu 20 tîm, ac hanner ola'r tymor, ti'n gweld, yna lot o tîmau tuag at y gwylodion, oedden nhw wedi rhoi give up. Felly gobeithio fe hynna'n mynd digwydd. Chydig o gyffro, rhywbeth chydig bach o wahanol, achos dyna mae'r cefnogwyr di ofyn amdan ers blynyddoedd, felly gobeithio fydd o gyd yn gweithio allan yn gret. Gai ofyn I ti hefyd am pêl-droed ar nos Wener. Mae hynny'n rhywbeth sydd yn apelio, yn dydi Ows? Yndi, dwi'n meddwl. Dwi'n mynd erbyn pêl-droed yn yr ha. Ti'n cael mwy o ddyddiau fel yma lle mae'r torfeidd yn dod allan, tywydd yn braf, pawb yn enjoyo. Nos Wener, rhywbeth tebyg. Sgen I ddim problem gwneud pethau chydig bach o wahanol i'r arfer. Da ni di arfer cael pêl-droed ar brawn di Sadwrn, felly nos Wener pam ddim trio. Mae'n mynd I fod yn her I glybiau deithio, ond gobeithio'n ariannol bod nhw'n gallu sortio hynna allan, a fi na dorfeidd gwell ar nos Wener. Gai ofyn I ti yn sydyn iawn hefyd, da ni di weld Rhys Griffiths yma prawn ma. Pen y bont wrth gwrs yn fuddigol ar gicio'r smotyn yn erbyn bai Colwyn ddoe. Be fydd yn mynd drwy ben o ar dystiolaeth be mae wedi weld yn yr hanner cyntaf yna? Wel, I ddechrau, ni'n gweld I gyfaliadau o ddoe ac o'n i'n meddwl, ydych chi di ennill? Pam ti'n mynd gwenu, enjoy efo chydig bach mwy. Mae'n gwenu heddiw. Mae'n edrych ymlaen, dwi'n siŵr. Dwi'n meddwl sef well gen fo weld Hwlffordd yn ennill er mwyn gêm gartra wrthos nesa wrth gwrs, ond fydd o jyst yn hapus, mae o'n teimlo fod y byd yn erbyn Pen y Bont Lenni. Felly mae nhw backs against the wall, dyna mae o'n ddeud wrth I chwaraewyr. Ac fydd o ffansi, wnaeth o ddeud o wahanol mewn cyfaliadau, mae dim nhw di'r ffefrynnau, ond fydd o'n teimlo bod o ddigon da I ennill. Rwan ti wedi ista yn yr stafell newid na, wel ddim fan hyn yn specific, ond ti wedi ista mewn stafelloedd newid droeon. O safbwynt y rheolwyr ar hyn o bryd, be fydd y negas? Fydd y negas o safbwynt y Barri, jyst dal I fynd. Bwydwch Hulbert ac Owen, maen nhw'n mynd I achosi problemau, maen nhw'n mynd I greu mwy o gyfleoedd. A Hwlffordd, Tony Pennock, jyst yn gorau meddwl tu allan i'r bocs rwan. Os di'r 11 yma ddim yn gweithio, sbio tu ôl iddo fo, elyddio, cadw pethau'n ffres, a fydd yn gobeithio bod yna fuddigolaeth i'r tîm oddi cartra am yr ail ddwrnod yn ôl yno. Dwi'n mynd I ddyheldu yn ôl I fyny at y pwynt sylwebu, Ows. Diolch yn fawr iawn I ti am dy gwmni. Diolch, Ows. Diolch fawr.
I ni bron yn barod i fynd am yr ail hanner fan hyn, ond ie, dyma ni am 5 o'r gloch yn fyw ar S4C Rownd Gynderfynol, Gemau Ail Gyfle Ewrop. A dyma ni, mae yna 3 chwarter awr holl bwysig i fynd. Felly nôl yn ni nawr at ein tîm sylwebu ni. Wel, diolch Sioned, digon i fyfyrio arno ar ddiwedd o'r hanner cynta. Emlyn Lewis wedi'n ngyrraedd i yn y pwynt sylwebu. Dechreuwn ni gyda'r Barri. Beth bydd gan Steve Jenkins ac Andy Legg i'w ddweud hanner amser? Yr un peth. Ie, go syml dwi'n cael ei nhw'n i Steve Jenkins roi gyd. Just yr un peth, yr un safon. Chosi go problemau tri arall. A just gobeithio, cwblhau cyfle yno. A mi oedd y drodau siŵr o fod yn anoddach yn ystafell newid Hwlffordd. Beth oedd Tony Pennock wedi awgrymu? Wel, dwi'n sŵn nath e sôn oedd e ddim digon da. Ond, just fel, edrych ar ôl y bêl tyma bach fwy y bwyll a bach fwy y safon, neud rhywbeth gwahanol i symud y boes mawr yn y cefn yn y Barri, i symud nhw rownd tyma bach, a wedyn agor lle i Shepherd, i cael Cennerford. O'r ergyd gan Ieuan Owen, ergyd gynnar gan y blaenwr wedi dod yn ddyfnach i gasglu'r tafliad, syniad da ar ddechrau'r ail hanner ma Owen. Ie, syniad da, chwarae teg, mae'n allan o'r blocs. Bach fwy ffit na fi, dwi allan o wynt yn dod nôl fyny'r pwynt, mae'n rhaid fi fod yn onast. A jyst rhyw snapshot bach yn deg gan Owen, jyst yn trio dal yr amddiffynwyr lle, o bosib oedd nhw'n meddwl, dwi'n mynd i gyfnwyd cyffyrddiad, jyst snatcho i chdi bach i ffwrdd o'r targed. Wel, tra bod y sgôr yn 1-0, mae wastad gobeith o ran yr adar gleision, ond ymhel drod y gôl nesaf sydd yn cyfru, allai 1 i Hwlffordd, traws newid pethau'n llwyr. Ond cymaint gan y Barri i chwarae amdano. Dyma'r bêl hir yn annog yr hediad, a drychwch ar gyflymdra Ieuan Owen yn cyrraedd y bêl gynta cyn Bacon. Mewn at Ellis Williams. Dechreuad da eto gan y dreigiau, a dyma Ieuan Owen yng nghanol popeth. Pas syml mewn at Seinti. Cestyn Davies yn helpu'r bêl ymlaen, a tro hwn mae Ifan Nott yn effro. Ond syniad da fanna gan Cestyn Davies. O, dyma Nathan Wood. Sgoriodd y gigor smotyn ddo Mai Colwyn. Fydd e wrth i fodd. Mae'n siŵr am y boen y ffrynt, oedd o'n hapus bod ydy'n camera arno fo, dwi'n meddwl, oedd yna'n rhyw dirty look bach doedd. Dyma Jack Wilson. Wilson yn erbyn Ellis Williams wedi parhau ar ediad Wilson. Wilson yn cyrraedd y bêl gynta. Mae'n croesi i'r cwrt bach, a mae George Radcliffe yn corffwng y bêl, ond neb yno mewn gwyn i rwydo. Ie, neb yno o gwbl. Fyna dyn ni eisiau, felly Hulbert a Owen yn yr tîm arall, ond rhaid da gan Wilson, pas yr ythro dda gan Shepherd. A dde jyst yn gofyn cwestiwn. Radcliffe yn cwmpa, a wedyn Ben Arwen yn edrych y ffordd arall, Dan Hawkins ddim yna. Dyna fod y cyfle fyna i Hwlffordd. Shepherd. Nath Hawkins dechrau bywiogi dod tuag at diwedd yr hanner cyntaf, gweld lot mwy'r bêl, ti'n gweld mae'n dechrau'n uchel, reit i fyny, gwthio yn erbyn amddiffynwyr Barri, a wedyn jyst yn dropio, yn gollwn yn is ar yr eiliad ola, felly gwneud gadw golwg ar y dyn yma. Wilson mewn at Hawkins ar y gair, a Wilson yn ddwfwn at y postyn pella bêl yn rhydd, a Brucey cyrraedd na gynta, ddim cweit i dalu ar ei drod chwith, ac eibio'r postyn a hi. Gwaith da gan Hwlffordd. Ia, jyst y peniad oedd hi, peniad gweld George, dwi'n meddwl, jyst yn penio mor ganolog os lici di, a mae hwnna o bosib y rheol gynta i amddiffynwyr yn clirio. Mae rhaid i glirio i ffwrdd o'r cwrt Cosby. A Brucey jyst ddim cweit yn gallu setio hyn yn barod i daro'r targed, ond Hwlffordd yn ymatab. Ti wastad yn teimlo Barri efo'r dylanwad yr ymosodwyr yn berig, a mae'n ail gol i ddod iddyn nhw. Ond yr Hwlffordd sydd i weld yn dechrau rheoli chydig bach o'r gêm. Eitha diddorol yn siarad â Rhys Griffiths hanner amser fan hyn. Siarad am Hulbert a Ieuan Owen a hyd yn oed Robbie Wilmot. A'r gair oedd e'n defnyddio bod nhw'n cheto. Hynny yw, bod nhw ddim yn mynd nôl gyda'i gwrthwynebwyr. Ond dyma Ellis Williams i'r Barri. Croesi'n dda at y postyn pella lle oedd Mikey George yn disgwyl. Dim trosedd ar y Brucey. Y bêl dal gan y Barri. George.
a Wilmot, nôl at George, wedi parhau a'i rediad, fe sy'n croesi tuag at Barton, ond mae yna anaf i'r pen, a felly mae Thomas Owen yn atal y chwarae. Felly mae... Ie, lot o waith dwi'n meddwl, ac yn amlwg mae George yn mynd am y bêl, does am cwestiwn am hynna. Mae o'n dadla fod hi'n gicrydd, ond... A weithiau ti'n gweld rhywun yn dod lawr yn penio, yn dod yn is os licio di. A di'r droed ddim mor uchel â hynna, ond yn anffodus, ti'n gweld, mae'n achos chydig bach yn beryglus. Gobeithio bod yn iawn. Be mae George yn deud ydy fod y pen yn dod i lawr, a ti'n gweld fod i droed o ddim mor uchel â hynna. Gwni weld rwan, fel mae'n bownsio, ti'n just yn gweld lawr y McCarthy, mae'n uchel. Mae'n uchel, ond eto na i ddeud, mae'n mynd am y bêl, a dyna pan mae'n gerdyn melyn a ddim yn goch. Mae'n benderfyniad cywir. Mae'n benderfyniad cywir. Just studs oedd e. Dim kick, ond studs o fi'n credu. Dyna pam dyn ni'n gweld y gwaed fi'n credu. Ddim yn neis iawn. A felly, wel, nath y bêl checio mewn ffordd, a just codi, so oedd McCarthy meddwl ddim yn ei rhedeg allan to bach mwy, nath e dal fyny, a twod, byddai'n neud yr un peth, byddai trodi lan yn mor uchel a hynny, bydd Trodos yn fwy uchel eto. Ond mae pethau yma'n digwydd mewn pêl-droed, a mae'n cerdyn melyn. Da ni jyst gweld eto, un o heina eto gan Wilmot, efo chydig bach o spin, a ni mae'n dda, mae'n glyfar, yn defnyddio'r cae, a da ni jyst yn gweld, mae McCarthy yn mynd am y bêl, mae'n mor syml â hynna. Llygyd pawb ar y bêl. Studs top i ben, ynddi. Mae'n benderfyniad cywir, ond llygad Mikey George a Kyle McCarthy ar y bêl, felly Kyle McCarthy sy'n derbyn y dryniaeth. 6 munud i chwarae yn yr ail hanner, y Barri'n parhau ar y blaen o gol i ddim. Oli Hylbert, y gŵr yma. A dyma'r gol ymlaen, a dyma'r smonach yn y cefn. Smonach yn y cefn, a fel nes i sôn ar hanner amser. Nhw'n gweithio'n galed, a jyst y cyffyrddiad na gan Hylbert yn shiftio fe lawr i'r coes chwith. A wedyn, yn hela Ifan o'r ffordd anghywir. A jyst yn clinigol mewn ffordd, jyst y cyffyrddiad bach yna. Dim yn edrych fel llawer, ond fi'n credu mae hwnna'n dangos chwaraewr o safon. A pan chi'n edrych ar y gol yna, Owain, wyt ti hefyd yn cael dy atgoffa am berfformiad y Barri yn erbyn y Seintiau Newydd, pa mor galed chwaraeon nhw i gau amddiffynwyr y Seintiau lawr, lle mae rhan fwyaf o dimoedd yn rhoi pawb tu ôl y bêl a ddim yn pwyso ymlaen. Mae'n rhywbeth eitha neis, eitha ffres yn gweld hynna'n does. A dyna sy'n difyr am, gwech ti ddeud, Rhys Griffiths yn deud bod o'n teimlo fod ymosodwyr. So hyn a hyn yn neis o'n boes. Dim watch am y pêl-droed, na di. Flek bach, 99. Rhys Griffiths yn deud bod ymosodwyr y Barri ddim yn twyllio mewn ffordd gas, ond bod nhw'n gwneud y gwaith amddiffynol. Swn i'n anghytuno fe hynna. Dwi'n meddwl bod nhw'n chwaraewr sy'n mor weithgar. Ydyn nhw'n dropio'r holl ffordd i fewn drwy'r amser, bosib ddim, ond maen nhw'n gweithio'n galed i'w tîm. Wel, mae'n braf gweld gymaint o bobl yma, a dyna chi'r dorf cadarnhad bod dros 2,000 wedi dod ynghyd yma ar Barc Jenner i weld y Rownd Gynderfynol yma, y Gemau Ail Gyfle. Mae'n wych ymlaen i weld cymaint wedi dod ynghyd. Mae'n wych, yn neis i weld torf mawr. Ni'n gwybod bod Bai Colwyn wedi cael lot ddoe hefyd. Fel ydych chi weld, mae'r Academy mwynhau'r Doritos ar hifeniad, dwi'n credu, ond mae'r torfeidd yn bwysig i'r Gynghrair, a fi'n gobeithio pryd mae fe'n newid mewn i'r blwyddyn nesaf, felly bod fwy o dorfeidd yn dod, a mae hwn yn esiampl da i'r Gynghrair. Wel, Kyle McCarthy'n parhau i gael triniaeth, ond clwb rygbi wythnos nesaf, Montpellier, yn erbyn y dreigiau, di Sul nesaf am hanner dydd yn fyw ar S4C, un o'r prynhawnau mwyaf yn hanes y dreigiau wrth nhw ddeithio i dde Ffrainc i herio Montpellier. Rhys Griffiths, oedden ni'n gweud, oedd e'n anodd iawn i gael gwyn mas o'n fe, oedd e? Arswyd y byd. O'n i'n gofyn pwy sy'n well ag efo chwarae? Wel, Hwlffordd oedd e'n gweud, yn fe, well i fi chwarae Hwlffordd, mwyn cael chwarae gatre. A wedyn dyma fe'n sôn yn byty'r ymosodwyr a Robbie Wilmot, a bynnau'n crafu mhen ynglyn â beth oedd Cheto yn golygu yn y busnes hyn, achos oedd y 3 awd na wedi gwneud gymaint dros y Barri yn yr hanner cynta. Wel, McCarthy nôl ar ei drad, ond bydd rhaid i fe adael y cad, dwi'n meddwl, bydd e yn mynd i barhau. Mae'n un o'r chwaraewr mwyaf profiadol yn rhengoedd Hwlffordd.
dim sôn am newid. Ni'n edrych ar y faint gyda Hwlffordd, pwy allan nhw ddod i'r can. Ymosodol mae Owain Jones, hefyd gwir ifanc y tîm ieuenctid, Will Hughes, Ash Watkins, Harry Thomas. 2 mas o'r 3 wedi sgorio yn uwch Gynghrair Cymru, y triawd wedi chwarae yn Ewrop yng Nghynghrair ieuenctid UEFA, oedd yn brofiad gwych. O ran yr amddiffyn Iori Humphreys ydy'r un mwyaf amlwg i ddod i'r ca petai McCarthy yn methu parhau. Nôl ar y chwarae te. Shepherd wedi cael ei ddylanwad arferol ar berfformiad Hwlffordd, a maen nhw'n gweu y bêl allan at Arlein yn torri tu fewn ond yn colli allan yn erbyn Seinti. Mae McCarthy nôl ar y car sydd yn newyddion da i'r adar gleision. Bêl hir lawr car, ras rhwng Dylan Rhys, capten Hwlffordd a Ieuan Owen. Ie, ti'n gwybod beth, ti'n gweld y ddau o'n nhw'n gwneud yr hydad eto. Un peth nes i sylwi oedd yn gweld y tafliad yn mynd i ochr Barri, oedd pa mor ddifn mae Bacon yn mynd ar ben ei hun. Felly mae'r cysylltiad fel llinell amddiffynol i'r Hwlffordd, pan mae'n un bas hir yn mynd, mae Bacon yn edrych ar ôl ei hun yn rhedeg yn ôl yn lle bod yn rhan o'r uned. Chwarae hyfryd gan y Barri, mae'n croesi at y postyn pellach lle mae Hwlffordd yn disgwyl. A Hwlffordd yn ceisio cael y bêl nôl ar draws y cwt bach. Ond Ifan Not yn cyrraedd na gynta. Ni'n agosau at yr awr, yma gôl y gŵr yma dal i wahanu'r tîmoedd. Wilmot eto ynddi. Da ni'n gweld hon ydy'r bas yma wrth i ffwrdd y chwarae. 1-2 bach efo bach o check, bach o spin. Mae e'n gweithio, Hwlffordd jyst methu cweit unau cael peniad ag at y gôl, neithon ni hyn ôl yn ddigon at ei bartner. Hwn wedi cael prynhawn da, wedi cael wythnos dda. Wrth y fe ddyweddio a'i gariad. Wythnos yn ôl. Y Barri yn ennill Cwpan y Cynghrair yn erbyn y Seintiau Newydd, yn gorffen yn y trydydd safle. Dyn nhw erioed wedi ennill Gemau Ail Gyfle, cofiwch. Hwlffordd erioed wedi colli yn y Gemau Ail Gyfle. Cynnyfyd yn tryn ni wedi gweld Cynnyfyd ar y bêl ac yn gallu dylanwadu ar y gêm, a dyma Mikey George eto. Mewn at Seinti. Seinti yn ymestyn i gam, yn gweld y bwlch, yn parhau i fynd ac yn hedfan heibio i Bacon ar draws y cwt bach. Callum Seinti, capten y Barri, yn arwain drwy y siampl. Prediad cryf, nerthol. Mae'n gawr o ddyn. Mae'n gawr o ddyn, a mae'n rhaid gweud, mae'n cael gêm da iawn. Mae wedi heb wneud llawer mewn ffordd yn cael popeth yn syml, jyst mynd i'r dde, mynd i'r chwith, yn y ddau jyst eistedd flaen yn y tri yn y cefn. A o'n i'n siŵr bod e'n mor gyflym o hynny, fi'n siŵr a we'n gyflym, felly ni ma amddiffyn Hwlffordd yn araf, ond na, chwarae teg, jyst dod bach o bwyll ar y bêl a bach o safon, a mynd i chwarae dda iawn, rhaid gweud. Tyma bach o Owain Tudur Jones ynglyn â'r rediad yma, nag oedd Owain? Stop, mate. Fi'n siŵr am hynna, swn i ddim brifo, mae'n glin hanner ffordd drwy'r rhediad, dwi'n meddwl. Ond pwer, ynddo, dwi yn cytuno yn llwyr y femlyn, mae di chwarae'n dda. Mewn ffordd dawel, yn arwain yn ganol cae, ond bob cyfle mae yna rhywbeth o'i gwmpas o, mae'n sticio i droed i fewn, ennill y meddiant ac yn bwydo. Pasio syml, ond effeithiol. Rhys yn clirio, ond dim byd wedi newid o ran y ffordd mae Hwlffordd yn chwarae. Maen nhw'n gorfod amsugno'r pwysau cynnar yma yn yr ail hanner gan y Barri wrth i'r tîm cartre edrych i ymestyn i gafel ar y gêm. Cestyn Davies. Tas dda at Hwlffordd, ond mi oedd Hwlffordd wedi mynd ychydig yn gynnar. A pryn ni wedi gweld nhw'n cam sefyll i fod yn deg i'r ddau ymosodwr hynny. Ie, dwi'n newid sôn am weithiau Bacon yn mynd yn ddim. Anodd bod y cam sefyll os mae amddiffynwyr yn rhedeg mor ddim ar ben ei hunan os lici di. Ond trauma, amddiffyn Hwlffordd efo'i gilydd fel uned sy'n mor bwysig. Fel amddiffynwr canol, Emlyn, wyt ti'n gweld trefn ar amddiffyn Hwlffordd neu ti'n gweld Bacon yn wendid fan hyn?
Ie, i fod yn oes, mae fe yn wendid mewn ffordd, mae fe'n wendid hefyd achos un dwi ddim yn cyfle yma. Ond yr ail peth, mae fe wedi cael cerdyn melyn hefyd, so maen nhw'n gwybod maen nhw'n gallu achosi broblem. Mae pwynt da gan Emlyn yn fanna, bod Bacon ar gerdyn melyn. Trosydd ar Ieian Owen. Ond meic fel hogyn ffer i Emlyn ddeu bod Bacon yn wendyn. Fe oedd i troi'n figan yn Western Superman. Wendid i fi yw e, so fi... But ta'n gormod dwi'n dweud. Estyn Davies, profiad gan hwn o ennill i'r Gynghrair Cymru a Chwpan Cymru. Barton dan bwysau, gwaith da gan Cennyffyd fyna, ond eto cryfder bechgyn y Barri, tenderfyniad bechgyn y Barri, ennill y bel yn ôl. A'r cymorth, gwaith da gan y gŵr yma, Ellis Williams yn lle gyda, mae'n rhoi bel bant. Mewn ar Hawkins, dyma'r cyfle, Hawkins on Will Richards. Gwaith gwych gan Will Richards ar ôl i Ellis Williams colli'r bel ymlaen. Ie, just cryfder yn y moment yna ti'n poeni, ti'n meddwl, un erbyn un, Ellis Williams cymryd gormod cyffreddiadau fan hyn, colli'r bel. Ben am yn chwarae teg yn ffeindio'r pas i Dan Hawkins a un erbyn ti'n poeni, ond just corff y gros, y braich mawr y gros a chwarae teg yn defnydd yn dda. Rhybydd i'r Barri. Yn sicr, a bach yn sloppy yn de. Dau o chwaraewyr Barton a wedyn Williams. Roedd y bel i ffwrdd yn rhy hawdd am ddiffyn gwych cadarn gan Richards. Wilson ar tafliad ac eto Will Richards. Mae fe 34 mlwydd oed Will Richards. Croesiad at Walters i Hwlffordd. Taro'r bel yn erbyn Ellis Williams, dyma Shepherd, creu lle i'w hunan, croesi'n dda, bel yn rhydd yn y cwrt Cosby, y Barri yn clirio. Dyma McCarthy a rhwymin o gwmpas i ben, at y Brwsi, amser i edrych i fyny, croesi'n isel! Mae'n yng gamsefydd yn erbyn Ben Amon, ond yn newid y dacteg yn mynd yn isel, a bu bron iddo fe dalu ar ei ganfed. Ie, oedd hi'n glyfar yn doedd. A profydd am hwn yn hapus o weld bod o'n cam sefyll os licen ni. Yn groesiad clyfar, yr amddiffynwyr sydd wrth i boddas, mae'r bel yn yr awyr, maen nhw eisiau penio i ffwrdd, yr frwydr gorfforol, ond os ti'n trio rhywbeth chydig bach yn wahanol, os mae'r ongl twtch bach yn wahanol, wedyn mae'n gallu achosi problemau. Mae'n esgilistod gan y Barri yn ildio meddiant. Fydd y cyfle na wedi codi bechgyn Hwlffordd, dwi'n siŵr, wedi bod o dan y lach yn y chwarter awr cynta yr ail hanner. Chydig dros awr wedi chwarae. Gôl Oli Hilbert yn parhau i wahanu'r tîmau. Dyma'r rhediad gan Hawkins, ond gwaith da gan Cestyn Davies yn y fan ar lle. Ac yna'r bel hir gan Ellis Williams. Edrychwch ar gyflym dra Hilbert yn cyrraedd yno cyn Dylan Rhys. Un bel hir lawr y ca Emlyn yn troi amddiffyn yn ymosod. Do, nath ni gweld yn y hanner cynta, eto mae Dylan Rhys a Ifan Not ddim yn siŵr pwy sy'n cymryd charge mewn ffordd. Fi'n credu Dylan yn edrych am Ifan dod allan, ond na, mae'n rhaid gweud, nath e cyfrodd rownd, nath e amddiffyn y dda erbyn y diwedd a gofyn cwestiwn i'r golgeidw a gweud, le wyt ti? Ti'n disgrifio hwnna fel bod yna rhaff bungee o'i gwmpas o. Mae'n dechrau dod allan a wedyn mae'r rhaff bungee invisible os licen ni dynnu fo nôl teg at i gol a mae'r amddiffyn yn dweud, lle wyt ti? Gornel. Pwysau ar Ifan Not, mae wedi gwneud yn dda i ddod yn deg ac ar y foli mae Cennyffyd yn clirio. Mae yna sôn bod Hwlffordd yn mynd i eilyddio, gwaith da gan y gŵr yma, Ifan Not. 8 llechen lan. A Jack Wilson ar ei ymddangosiad llawn cynta. Ers Mawrth 2024, mae'n gadael y ca, ond mae'n braf i weld yn ôl. Ie, dyna'r peth pwysig yn de. Mae wedi cael dros awr o gêm a mae wedi gwneud yn hollol iawn. Tony Pennec mor ddiolchgar o gael ei nôl a rwan Owen Jones cynnig rhywbeth chydig bach o wahanol. Mae hwn yn fywiog a ti'n meddwl bod tro mae ar y cae. Neith hwn greu rhywbeth. A partner nawr Emlyn i Ben Amon yn y llinell flan. Owen Jones, tair gol iddo fe y tymor hwn. A mae angen cymorth ar Ben Amon i chi'n teimlo os ydi Hwlffordd i dod nôl i'r gêm. Mae angen help iddo fel. Fi'n siŵr Dan Hawkins yn y gêm ddigon yn yr ail yn yr yma. Wrth gwrs, mae Jack Wilson di blino, so braf i weld yn chwarae am rhai gweud. Hilbert, drwchwch ar y rhediad o ganol ca gan Barton. Barton yn disgwyl y pwysau gan Corey Shepherd. Mae'n mynd i'r llaw. Dwi ddim
Dwi ddim yn cael cic rydd, Corey Shepherd a'r Gerdyn Melin. Dwi'n cael yr awr ore, Shepherd, dyma Ellis Williams. A Wilmot, mae'n codi'r bel, a drychwch eto, cryfder Hwlffordd yn erbyn Bacon i dynnu'r bel lawr, i gadw'r bel. Williams yn sgubo'r bel mewn tuag at Ieuan Owen oedd yn dod ar draws yr amddiffynwyr. Croeso da gan Williams yn anol crediad yr ymosodwr. Owain Jones i gyffyrddiad cyntaf, mae Amon o'i flanau, mae'n mynd i'r llawr am ennill cic rydd. Ie, eto lawr ochr dde, Hwlffordd, Hwlffordd's neu dda iawn, a just gwthiad bach gan McCarthy ar Owen i digon i roed o off, ond gofyn y cwestiynau unwaith eto. Atro hyn, lawr ochr chwith Barri yn lle o'r ochr dde. Bydden ni yn Steve Jenkins ac Andy Legg, bydden ni'n poeni rhyw ychydig, iddyn nhw dal i ddominydd meddiant, dyn nhw ddim wedi cael yr ail gol na. Dyma Corey Shepherd dros y gic rydd yr adar gleision, mae'n mynd tuag at y postyn pellach lle mae Ben Arman yn disgwyl ond teniad cyffyrddiad ola oddi ar Ellis Williams. A ti'n gwybod y ffaith o'ch ni'n dweud, Mike, Barri erioed i ennill Gemau Ail Gyfle. Mae pethau fel yn gallu chwarae ar cefn dy feddwl di, enwedig fel staff, chwaraewyr, ti'n gwybod, jyst cario maen chwarae'r gêm. A Frwsi. Bas allan, a drwchwch ar y lles i gan Barton, a mae Barton yn bwydo Ieuan Owen yn gynnar. Cryseg Gwyn yn llifo yn ôl. Mae'n heibio i McCarthy, a mae'r cyffyrddiad ola gan Kyle McCarthy, a mae'n gic gornel i'r Barri, ac unwaith eto cyflymdra yn troi amddiffyn yn ymosod. Ia, Barton yn ennill y bel a wedyn rhyddhau Owen, pas dda, ond allan o'r sgrin yn fanna, oedd Hwlffordd a cwbl o chwaraewyr eraill yn torri i bolia i gyrraedd y cwrt cosbi. Owen yn penderfynu arafu ac ennill y gic gornel, ond rhyw hanner cyfle wrth ymosodydd yma. Robbie Wilmot sydd dros y gic gornel. Mae'n fyr at Mikey George yn oedi, yna nôl at Wilmot. Bel yn tasgu allan. Mikey George eto, Greg Walters yn y fan ar lle. Mae'n rhedeg ar ôl y bel merthu drad. Mae'n ni'n agosau at 3 chwarter y gêm wedi chwarae, ac o hyd mae'r gôl gynnar wedi 2 munud gan Oli Hwlffordd yn gwahanu'r tîmoedd. Bydd Hwlffordd yn gwybod, bydd un gôl, a byddai'n mynd efallai i gicio o'r smotyn. A fe welon ni ddo, beth all ddigwydd, bai Colwyn yn ffefrynnau clir. Ond dyma Hwlffordd yn dod, y bel hir i chwilio am Ben Arman. Richards yno eto i'r Barri, y bel yn uchel i'r awyr. Bwysig i Hwlffordd bod i canol canw yn dod yn fwy i'r gêm. Ie, dyn nhw jyst enll yr ail bel, mae'n hir tuag at Arman. Owain Jones am y hefyd, ond wedyn jyst mae Corey yn trial, Corey Shepherd yn dod yn ddwfwn i moyn y bel, cael Kenneford a Greg yn neud yr un fath. A wedyn pryd mae'n mynd Brian Hirach, dim lot o gyfle yn nhw'n mynd ymlaen a enll yr ail bel, felly so mae hynny'n achosi fwy o broblemau i Hwlffordd i difyd all. Kenneford, a chi bas, fesur yn berffedd at Hawkins. Hawkins ymlaen at Owain Jones, tu fiwn at Hawkins, hwn yn symudiad hyfryd, ac ar draws, ac i mewn i'r gol yn Greg Walters wedi dod at sgôr y gyfartal. O, symudiad hyfryd gan Hwlffordd, lawr yr asged ddi. Cyfuniad o Hawkins, Owain Jones a Walters yn gorffen yn berffeth yn y cwrt bach, ac yn sydyn iawn mae'r gêm wedi thraws newydd. Barri 1, Hwlffordd 1. A'r un person sy'n hedyn lot o glod ydy Tony Pennec. Y newid mae wedi gwneud, da ni gweld i talu ar ei gamned yma yma. Cefn i chwarae gwych, a wedyn Hawkins, safle gwahanol. Cefn a sgellio'r ochr dde, yn bwydo yr eilydd Owain Jones sy'n gwneud i rhywbeth ddigwydd. A wedyn Hawkins just traed cyflym. Traed cyflym, amddiffynwyr yn y cwrt cosbi, ofn. Allan sticio'n rhoed allan, neu fydd na gic o'r smotyn. Hawkins yn dweud, diolch yn fawr iawn, tera, tynnu bel yn ôl am gol i'r Hwlffordd. Wel, Emlyn Lewis. Owain Jones neud mor dda. Dechrau dan Hawkins, little shift bach fyna.
A wara teg, just cymryd bach o bwy lle hefyd, a just ffeindio croesiad teg at Greg Walters, oedd e'n gamloch wara teg, so, yeah, rithrol o gol, a just shift bach fan'na, dyna, dwi erioed i'n gallu neud hynny yn y ffodus. O, chi'n gallu gweld Corey Shepherd yn dathlu fan'na a Tony Pennock. O'n nhw'n gwybod bod yr gol nesaf yn hollol bwysig yn y gêm hon. A Hwlffordd sydd wedi chael gêm on. Y Barri 1, Hwlffordd 1. A allan ni'n deud bod hi'n dod o ran cyfleoedd, ond dwi'n meddwl o safbwynt sut oedd y gêm yn mynd, mae'n naturiol bod y Barri mynd i fynd chydig bach yn ddyfnach. Trio gwarchod beth sydd ganddyn nhw a defnyddio'r boes fel yma i wrth ymosod. Ieian Owen yn croesi o'r yslys, ond tro hwn mae'n rhy agos at Ifan Nott. Ond os ti'n amddiffyn yn ddyfn, a wedyn ti'n ildio, di ddim mor hawdd a just newid y switch, a bod chi wedyn yn ymosod eto. Felly, ydy Hwlffordd yn gallu cario ymlaen efo'r momentum yma rwan. 20 munud yn weddill, y bêl gan a Brwsi, dim amser ychwanegol, fe fyddwn ni'n mynd yn syth at giciau o'r smotyn petai rhaid. A mae Hwlffordd yn gwybod popeth ynglyn â ciciau o'r smotyn. Oedd Kyle McCarthy lawr am 6 munud, fe wedi digon o amser i'w chwarae. Dyma Dylan Rhys. Chwaraewr mwyaf profiadol. Hwlffordd, pas da, mewn â Armen. Gwynt yn sydyn iawn yn hwyliau Hwlffordd, ond y dacl yn hwyr gan Greg Walters a'r Seinti. Nawr mae tackles tebyg wedi arwain at giciau melyn trwy gydol y prynhawn. Ydy, cardiau melyn fi'n credu, ond just twt iawn gan Seinti, just fel yn thi sôn yn gynharach, just syml, ddim yn neud llawer, cael y bêl wrth with Mikey George, shiftio un trod i'r trod arall, a ie, fi'n siŵr oedd y cardiau melyn yn beidio, fi'n mynd gwybod. Fi ddim yn un sy'n gofyn am cardiau melyn, so ie, just twt gan Seinti fi'n neud i bach. Ia'n tîm yn gorau gofyn, maen nhw jyst yn dod i chdi naturiol, dydyn. Dim ond 8 tymor yma, oes yn rhaid. Hir lawr gaw. Greg Walters. Wel, i anel fanna yn syth mewn yr eisteddau o'n blaenau ni, ond yr arwr i drydydd gol y tymor yma. Ac am gol bwysig. Davies at Ieian Owen. Owen at y postyn pellan, gormod ar honna, oedd Ifan Nott. Gadael y bêl i'r edeg. A ti'n cartra'n gorau ffeindio rhywbeth rwan, dydi? Ti'n gwybod? Ac... Nawr, Kyle McCarthy, y gafodd ei cic i'r pen gan Mikey George yn gynharach yn yr hanner. Yn siŵr, wel, chi yn gofyn y cwestiwn dynod yma, ergyd i'r pen, rhaid meddwl yn ofalus. Oeddi yn awgrymu bod yn gweld dwbl, neu'n gweld ser, Ebrill? Ti'n nabod yna? Ie. Mae'n gweld ser, bob diwrnod dwi'n credu. Na, mae angen, fel pwynt pwysig, mae angen neud siŵr bod yn iawn. Ond mae fe'n un, felly dwi'n edrych, felly dwi'n chwarae, achos mae fe mor daclus a mor dwt, ond mae fe yn boi cadarn iawn, mae fe'n gweithio'n gael, fydd e definitely ddim eisiau dod off y cae. Atgoffa chi yn 2023, Hwlffordd yn curo Met Caerdydd ar giciau o'r smotyn. Ac yna yn mynd i'r Drenewydd, sicrhau gêm gyfartal a curo Drenewydd ar giciau o'r smotyn. Felly mae'r record gan yr ymwelwyr o ennill gemau agos. A maen nhw wedi aros yn y gêm, a fel wedodd Owain, canmoliaeth yn enni Tony Pennock am ei dactegau. Dim panic, cadw pethau yn dyn, aros yn y gêm. Dyna beth oedd y neges, dwi'n siŵr. Ellis Williams, mas ymlaen. Just y leiad tennis pen. Hwlffordd yn hapus wedyn i fynd yn bell. Gwaith da gan Owain Jones i ddod o hyd i Ben Armen, ond i basyn nôl at Owain Jones, ddim yr un orau, mae'r rhaid sôn. A dyma Ieian Owen, tacl o'r tu ôl, pas dda mewn at Barton. Gwaith da gan a Brwsi yng nghanol ca i ennill y bêl nhw. Mae mor gystadleuol nawr yng nghanol ca. A Hwlffordd, chi'n gweld yr hyder wedi llifo nôl mewn i'w chwarae nhw, Owain. Ti'n weld o'n dwyt?
A mae Barri angen rhywbeth i ddigwydd. Os mae'n gyfle, bod ni weld os dyma'r symudiad fyddwn ni'n ysbrydoli nhw. George, allan a Wilmot. A Hwlffordd ar y postyn pella. Mae Wilmot yn disgwyl rhediad gan Ellis Williams. Mae'n anwybyddu e. Bale yn gwyro! A chi'n gwybod fydd e Hwlffordd yn mynd am yr ergyd acrobataidd. Ac yn y diwedd mae allan am gig gornel. Ie, yr unig beth swn i ddeud ydy, mae Wilmot angen rhediad mwy pwrpasol gan Williams. Mae'r rhediad mor pasif os lici di. Diolch yn cynnig di fi, diolch yn tynnu amddiffynwyr o'na. Lle mae Wilmot bron yn sefyll o flaen yr amddiffynwyr yn dweud, come on, dwi angen help yma i greu lle i rywun. Felly mae Barri ar hyn o bryd, jyst chydig bach ar y droed ôl. Cic gornel i'r Barri fyddi, rhyw chwarter awr yn weddill. I ni yn disgwyl eilyddio i Hwlffordd cyn hir, McCarthy. I ni'n disgwyl i adael y camau, aros mlaen ar hyn o bryd. Gystadleuaeth gref yn yr awyr, a i fod yn deg, Kyle McCarthy yn rhoi ben mewn. A dyna fydd i gyffyrddiad ola fe. Dwi'n meddwl mae e'n mynd lawr, dwi e ddim yn gyffwrddus o gwbl. A hwn yw'r penderfyniad call yma. Ie, penderfyniad cywir, rhaid gweud. So mae rhaid edrych ar ôl bethau fel yna. Dwi'n mynd neis i weld pobl dod off, fel y chwaraewr ti'n gwybod ti ddim eisiau dod bant o'r cae. Ond, mae angen neis siŵr ni edrych ar ôl y chwaraewyr. Na beth pwysig, a mae fe'n iawn i ddod off. Mae McCarthy wedi gadael y ca ac ymlaen yn ei le. McCarthy bant felly gyda'r anaf. A Panache Macwyramiti ymlaen yn ei lefe. Sgoriodd wythnos diwetha i gôl gynta i Hwlffordd. A Tony Pennock yn canmol i ymdrechion yn ystod y tymor. Dwi ddim bob amser wedi bod y dewis cynta, ond wedi cyfrannu at y garfan. Dyma'r tafliad hir gan Mikey George. Mae Ifan Nott yn casglu. Wel, sa'n siŵr pa mor dderbyniol oedd y tafliad hir na. Ond nath i weithio, achos os mae'r bel yn bownsio, ti'n gwybod, o safbwynt yr amddiffyn, Emlyn yn gwybod hyn yn well na fi, allu dim gadael i'r bel bownsio. Mae yna broblema mawr wedyn, mae yna fwlch di cael ei adael, ac Hwlffordd chydig bach yn ffodus yma yna. Wel, dyma Bacon. Bacon mewn i drad Cenniford yn dod o hyd i ofod. Gwaith synhwyrol gan Owain Jones, edrychwch ar y bel ar Aman. Aman yn ergydio, Will Richards yno i'w rwystro, nid yma tro cynta. Mae'r bel yn gwyro allan at a Bruzy. A Walters y sgoriwr. Walters at y postyn pella. O, Corey Shepherd. Ddim yn y cyffyrddiad ore. A mae Robbie Wilmot yn taflu'r bel lawr ca, a'r Barri yn hapus i roedd i unrhyw le. Ie, da ni jyst yn gweld yma. Wilmot, nutmeg fach, Sera, off a fo. Bydd o'n siomedi fod y bel ddim wedi cyrraedd yr ymosodwyr. Hwlffordd yn gwneud yr hediad, ond ie, mae'n dipyn o dalent dydi. Wel, Ellis Williams a Dan Barton sy'n gadael y car dros y tîm cartre. A tebyg am debyg fydd i siŵr o fod Owain Cydi yn mynd i chwarae ar yr ochr chwith yna. A Keenan Patton i gymryd lle Dan Barton. Felly, fel nes i awgrymu, tebyg am debyg. Trydydd brawd Patton i gynrychioli y Barri. Nico golwg yr Owain Cydi yma fyd. Keenan Patton, 50 oed, wedi bod gyda Caerdydd a Chasnewydd. Mae'n dod yma i'r Barri ar fenthyg. I brodyr Kyle a Robbie wedi chwarae yma. Kyle Patton wedi chwarae i Hwlffordd. Wedyn Owain Cydi ydy'r ail eilydd. Chwaraewr ymosodol trod chwith. Sydyn iawn, di-batrwm i'w chwarae y Barri ar ôl yr holl ganmoliaeth. Coesa blinedig yn chwarae'r rhan, pwysau'r gêm yn chwarae'r rhan, chydig bach o bob dim fel a fel ni'n sôn, ti'n gallu just flicio switch a dweud, oce, rwy'n ni'n chwarae'n ymosodol eto, fydd bob dim yn clicio. Cyn i chdi wybod, mae Hwlffordd wedi dal gafal ar y gêm chydig bach, a nhw ydy'r tîm sydd yn chwarae pêl-droed chydig bach yn well, ond fel nes i sôn, mae hynna yn gallu newid mewn chwinciad eiliad.
rhywbeth yn digwydd i Barri, creu cyfle, tacl fawr, a fydd y momentum yn gallu newid eto, ond ar hyn o bryd pawb jyst yn disgwyl i hynna ddigwydd. Ond mae'r ddau tîm wedi, achos y gol yna, wedi newid y meddylfryd. Ddau tîm nawr ddim eisiau colli, neb eisiau trial ennill y gêm, achos ni'n gwybod Hwlffordd eisiau, neu angen cael gol. Nawr wedi cael y gol, mae'r ddau tîm yn edrych fel, oce, wel, dwi'n eisiau gwneud camgymeriad arall. Y croesiad yn un dda gan Cydi, sy'n mlaen yn lle Ellis Williams yn derbyn y bas gan Ieuan Owen. Oedd hi'n rhediad bach da gan y gŵr sydd wedi ymuno ar Barri o Dinas Casnewydd. Hwlffordd yn taflu'r bêl hir lawr can, gobeithio ennill yr ail bêl. Hulbert at Ieuan Owen, ond dim gobeith ganddo fe i reoli hwnna. Wel, ni mewn i'r 10 munud ola, a fel wedodd Emlyn yn sydyn iawn, meddylfryd y tîmoedd yn newid, neb nawr moyn colli. Boes, os yna gol arall i fod, Owen Tudor George gyntaf. Wel, ar ddechrau'r gêm, be ddys i, rhywbeth tebyg i gêm Casnewydd ddoe, yna broblem fy'r rhwyd, felly delay y gic gyntaf, a nath yna lot ddigwydd cyn diwedd y gêm yna. Felly, dwi dal yn sticio fo, mi fi na gol. Gori Shepherd! So hwnna ddim yn good timing, fysa. So hwnna ddim yn amseru da. Bêl yn torri, sydyn iawn, Gori Shepherd yn cyrraedd na gyntaf. Pwysau arno fe, ond yr ergyd heibio'r postyn. Oedd efo Hwlffordd, mae Gori Shepherd braidd nech fwy uchel, ar y cael yr ail bêl dro hyn. Felly, i dwi'n tro cyntaf, felly mae wedi cael ochr draw, Callum Sainty heddiw a ergyd gwan yn y diwedd, ond mae pethau positif i Hwlffordd. Dwi'n gwybod os mae just set-up yr digwyddiad yma, mae Shepherd yn chwarae'n uwch i fyny'r cae rwan, trio cael dylanwad yn y safle na, safle rhif 10 os lici di. Mae wedi bod yn angori rhan fwyaf o'r gêm. Ti'n iawn fan'na, Owen. Ti'n gofio fynd o draw fan hyn i gael gair gyda Tony Pennock, a pan wnaethon nhw ei lyddio, dyna beth sydd wedi digwydd. Maen nhw'n edrych i ychwanegu Gori Shepherd at y llinell ymosodol yna, ychydig y tu ôl yn chwarae, gwisgo 8 ond yn chwarae fel rhif 10. Ia, wedyn, o safbwynt y Barri, ti'n meddwl reit, os mae Walters di mynd i fewn i lenwi yn lle McCarthy yn yr amddiffyn, os a chydig o wendid y fanna, ddim yn amddiffynwr hollol naturiol. Gawn ni weld. Shepherd. Mae'n parhau a'i rediad a mae'n gryf a mae'n gyflymach na Cestyn Davies ac unwaith eto Will Richards a Emlyn Lewis yn dod ar draws. Mae wedi cael gêm dda yn yr amddiffyn. Do, gêm cryf. Dwi ddim yn un sydd yn edrych ar ôl ei tîm lot o pace ag yw'n ni fel ni. A wedyn Cestyn Davies, just yn edrych draw at Will Richards, please helpa fi. A nath e draw yn cymennu war y teg. So mae wedi cael gêm da ar un y bryd. A dyma Gori Shepherd yn derbyn gwaith da ar ergyd yn uchel, a mae George Radcliffe yn gwneud yn dda. Ia, jyst gwiriad bach ar yr ergyd gan Shepherd, ond ti'n gweld yn sydd, chydig funud ar ôl newid safle, mae'n cael dylanwad. Achos Shepherd, waith ni fod yn onest, fod i chwaraewyr gorau nhw, chwaraewyr mwy talentog, a ti eisiau dy chwaraewyr talentog mewn ardaloedd o'r cae lle ti'n gallu dylanwadu a creu. Mae Hwlffordd wedi gorfod bod yn greadigol yn rhoi Greg Walters y sgorio nôl yn y cefn yn lle McCarthy. Bêl yn uchel i'r awyr, a mae Madison yn hapus i ffenio hi dros yr yslydd. Canmoliaeth fyna gan Tony Pennock. Ond beth sydd wedi digwydd yn y 5 munud diwethaf, mae Gori Shepherd wedi cael dau tuag at gol. So mae hynny'n dangos sef faint o effaith mae fe gallu cael. Walters yn hir. Will Richards yn ennill y bêl i'r Barri. Un edrychiad i fyny. Dylan Rhys lawr. Panache Macwyr Amiti yn helpu'r bêl ymlaen. Dwi'n iawn i ddweud falle bod golwg ychydig yn flinedig ar Robbie Wilmot yn yr 20 munud ola, mae dylanwad yn llai. Dwi'n meddwl bod wedi cael gêm dawel o safbwynt o, sbio'r ein yn mynd. A Brucey mewn at Gori Shepherd, tynnu'r bêl yn ôl, o dyna oedd y cyfle i Owain Jones i ennill y gêm i Hwlffordd. O, gwaith gwych a Brucey at Shepherd. Shepherd yn tynnu'r bêl yn ôl yn berffaith i Owain Jones, ond rhaid sôn am arbediad arbennig gan Radcliffe, ond neath Owain Jones i'n rhwydd i'r gol geidwad. Faint o arian ti'n gael am gyrraedd Ewrop, dy ddim yma? O leia €250,000. Sa'r arbediad yna'n gallu
golygu hynna o bres i'r Barri os da ni'n edrych yn ôl mewn wrthos. Os mae Barri'n ennill heddiw a symud ymlaen wrthos nesaf gennych. Dyna pa mor fawr ydy'r cyfle yma. Chydig dros 5 munud i fynd. A Corey Shepherd sam llawer yn pasio hons di. Mae rai fi fod yn onest, dwi'n bod yn hunanol o fanna trio sgorio'r winner yn y Rownd Gynderfynol yn hun. A mae weledigaeth o i wybod dwi'n jyst yn tynnu hon yn ôl a dwi'n tynnu cwpl o amddiffynwyr allan o'r gêm. Owen Jones, dwi'n mynd bod oedd wedi gwneud bob dim yn iawn. Mae wedi taro'r target, mae wedi cadw'n isel. Mae o'n gyfle da, ond arbediad pwysig dros ben. Cydi ceisio gael ei groesiad mewn, ond 2 o chwaraewyr Hwlffordd yn ei rwystro fe. Seinti yn ennill meddiant nôl i'r Barri mewn i drad Wilmot. Wilmot at Cydi. Cydi'n croesi. A'r bel yn rhydd yn y cwrt Cosby a Greg Walters oedd ar draws yn y fan a'r lle. Wel, gall hon mynd unrhyw ffordd. 5 munud yn weddill. Mae'n agored nawr. O'r cyhoesiad na'n ceisio dod o hyd i Ben Amon. Yn sydyn iawn, mae'r 2 dîm yn mynd amdani. Cydi. A Wilmot. Dros Ben Bacon. Not yn disgwyl y bel. A mae e'n casglu. Cofiwch dim amser ychwanegol heno yn y gemau ail gyfle. Syth i gicio o'r smotyn. All y 2 gêm. Wel, mae Bacon fanna. Mae e wedi troseddu ar Hulbert. Mae ar gerdyn melyn, a fi'n credu bod Jacob Bacon yn ffodus iawn. Na welodd y dyfarnwr y drosedd. Emlyn, beth ti'n meddwl? Fi'n mynd siŵr. Mae'n ail gweld e fan hyn. Dychau. Na, dim digon fyna. Just am ddiffwn o'r dad, fe'n edrych hwnna, stopio'r rhedeg. Sneb eisiau rhedeg y channel, does? Hawkins, gormod ar hwnna. Mae'n cyrraedd Mikey George, pwysau gan a Bruzy, bel lan yr yslis, Walters ar draws. Gwaith da eto gan Will Richards. Richards yn rhyddhau Ian Owen, Hulbert yr unig chwaraewr o'i flanau. Mae'n disgwyl rediad ond nid y bas ore a roi cyfle. Cyfle i'r Barri yn diflannu. Dylan Rhys yn hercian yn yr amddiffyn i Hwlffordd. Taw dim ond llain y 5 munud yn weddill, fe fydd yna dipyn o amser yn cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90 yn dilyn yr anaf i Kyle McCarthy. Gôl Oli Hulbert wedi 2 munud yn unig yn rhoi'r mantais i'r Barri. Hanner cynta lle allan nhw, a falle dylen nhw bod wedi bod bellach ar y blaen, ond maen nhw wedi talu'r pris o hyn. A da ni'n sbio nôl i'r hanner cynta. O awn a gic o'r smotyn i fod. Ti'n gwybod, digwyddiad fela wedi cael effaith fawr ar y gêm. Os mae hwnna'n mynd i gic o'r smotyn. Mae yna wrth drawiad fanna rhwng Corey Shepherd a nawr Will Richards sydd ar lawr. Mae Corey Shepherd yn ymddiheirio. Llygad Will Richards ar y bel yn unig. Emlyn. Ar gerdyn melyn. Gwisgo ddim VAR i gael mae ddim. Na, fi'n credu 2 yn edrych ar y bel. Will Richards yn ennill, a fi'n credu pen erbyn pen oedd yn credu. Ddim yn hapus. Ddim yn hapus o bosib yn meddwl dylia bod yna gerdyn melyn arall, ond dwi'n meddwl mae Richards. Sir Richards yn rhedeg drwy Wal Fricks. A ti'n gweld, dwi'n meddwl bod o'n trio, mae bron yn rhedeg i fewn, mae'r clash yn ddamweiniol, dwi'n meddwl. Ti'n gweld y fama? Di Shepherd ddim yn gallu diflannu. Ydy just momentum fanna, a mae'n troi gefn yn dwi'n meddwl. Ac eto, mae'n un o heina, ti'n arafu o lawr, a mae'n edrych yn drwg. Ond, come on, de. Felly Thomas Owen yn atal y chwarae yn syth gyda'r meddiant gan y Barri. Fydd hwn yn ychwanegu rhagor o amser ar ddiwedd y 90. A dyma Wilmot. Mae Wilmot yn codi'r bel. Hawkins sydd yn ôl. I mewn i'r funud ola te. Bydd Steve Jenkins yn flin.
A bydd e'n edrych nôl ar yr hyn ddwedwyd gan Owain Tudur-Jones, bydd e'n edrych ar y llawion a gan Kyle McCarthy. Oedd e'n grac ddifrifol gyda'r swyddogion nad oedden nhw wedi rhoi cic o'r smotyn yn yr hanner cynta yna i'r Barri. A un peth sydd wedi digwydd yn yr ail hanner yma, dilyn perfformiad Hwlffordd, yw bod nhw wedi tawelu'r dorf. O, hanner cyfle fan hyn, Hwlffordd, ond Walters yn gryf yn yr awyr. A mae Hwlffordd yn gwneud yn dda i glirio. Wel, faint fydd yn cael ei ychwanegu ar y diwedd. Wel, mae gam sefyll yn erbyn Arlein yn sicr fanna. Llyged pawb ar y pedwerydd swyddog. Byddwn ni'n meddwl bod o leia saith. O, Adrychwch. sut ydych chi'n gwybod? Wel, na pam ti'n ennill y Cynghrair proffwydo, to. Wel, y dorf yn yr heilwen pen draw. Dros 2,000 wedi dod ynghyd ar Barc Jenner. Ni'n agos at 4,000 rhwng y ddwy gêm. Ddoi ym Mae Colwyn a heddiw yn y Barri. Dangos i chi pa mor boblogaidd ydy'r Gemau Ail Gyfle yma. Will Richards yn tenio'n glir. Macwyr ym i tŷ mewn dros Hwlffordd. Mae'n cyrraedd y brwsi at Cynnyfed. Byddech chi'n Hwlffordd nawr, boes. Byddech chi'n hapus i fynd i gicio o'r smotyn ar oswch eiliad. Dyma Arlein, ond cyffyrddiad ola gan Ben Margin. So ni'n gorfod proffwydio bod yna un tîm yn sgorio eto, Hwlffordd dwi'n teimlo. Mae Barri di mynd i edrych yn flinedig iawn. Ail hanner calad iddyn nhw. Lle hanner cyntaf, ti'n meddwl, sa ein yn gallu... Mae hyn yn mynd i ennill yn gyffyrddus, a wedyn wrthos nesaf, dim problem. Ond sydyn iawn, ti'n meddwl, mae'n siŵr. A maen nhw wedi tawelu'r dorf, pawb yn cnoi gwynau ar ddiwedd tymor hir. Ond cam sefyll, pen pella. Emlyn, ti'n cytuno gyda sylwadau Owain fanna? Ie, fi'n credu mae'r siom efo Barri fwy wedi ball. Fi'n credu mae Stephen efo siom efo'r felly dylai wedi cael cic o'r smotyn. Ond heblaw hynny, mae wedi cael digon o gyfleoedd. Mae wedi cael digon o gyfleoedd i ennill y gêm. A hanner cyntaf, fel oedd Ows yn sôn, dim ond un tîm oedd ynddi. So fi'n credu mae hynny'n dod yma am yr egdi di mynd y bach, a mae Hwlffordd di greindio hynna nôl mewn y gêm, ti'n bach fwy. Ond fi'n credu bydd un cyfle arall. Fi'n gwybod i bwy, ond bydd definitely un cyfle arall. Hwlffordd yw'r meistri o'r ciciau smotyn. Pen y bont hefyd, wrth gwrs, wedi talu'r pris dwywaith mewn cwpanau y tymor yma, pen y bont. Ond nhw'n ennill ddo ar giciau o'r smotyn ym Mae Colwyn. A Rhys Griffiths dal yn ansicr pwy fydd y gwrthwynebwyr wythnos nesaf. Falle geith ei ddymuniad a bod ei gytre erbyn Hwlffordd. Gewn ni weld. Ben Arlein yn penio'n glir. Shepherd yn cyrraedd na. Owain Jones. I gyffyrddiad weitha ers dod i'r ca. Wilmot yn cymryd y tafliad yn sydyn. Mae'n derbyn y bêl yn ôl. Wilmot o dan bwysig gan Bacon. Oes na troad dramatic yng nghynffon y gêm hon. Mae allan am dafliad. Pawb yn gweiddi am gicrydd i'r Barri. Wel, i ni yn yr amser ychwanegol, Owain Tudur-Jones, seren y gêm. Ie, anodd, oedd yr ymysodwyr yn dechrau'n da, dwi wedi mynd am cael yn seinti yn ganol cae. Wrth gwrs, oedd wedi licio fod yn gapten, oedd yn ennill y gêm yn sicr yn y 90. Ond dwi'n meddwl gêm daclus, jyst yn angori, cadw pethau'n eitha syml, perfformiad arweinydd, a fydd o jyst yn gobeithio bod y tîm yn gallu cymryd cicio'r smotyn yn dda mwyn gwneud siŵr bod yna fuddigolaeth ar y ffordd. Wel, Cestyn Davies sydd ar lawr, falle bydd eisiau triniaeth arno fe. Emlyn, ti'n cytuno gyda penderfyniad cael yn seinti? Ie, fi'n credu fi nath weir gyntaf yn nath Ows just gymryd gosod. A lot o cheto fe fa. Na, cytuno'n llwyr, rhaid gweud. Oedd ie yn Owen a Hulbert, ie, hanner cyntaf, ond mae un hanner ddim yn ddigon. A mae seinti just i fod yn gryf yn gael yn cael, edrych ar ôl y tri yn y cefn, a wedi rhoi rhywbeth o strwythyr i Barri. Ond mae rhaid gweud i Hwlffordd hefyd, mae nhw wedi fod arbennig o dda. Dyma'r seren y gêm.
Seinti. Ond Macwyr y Miti sy'n taflu'r bêl ymlaen. Shepherd yn cystadlu, Aman yn cael y cyffyrddiad pwysig. Dyma Owain Jones, Jones yn ceisio bwydo Cenniford. Mae Cenniford yn mynd i cael ail gyfle. Mae'n mynd i'r llaw, dim trosedd. A dyma Keenan Patton. Patton greu Ian Owen allan ar y dde. Mae'n anwybyddu Owen ar cyfle di mynd. A Brucey, lawr y sianel. Y gêm yn torri lan nawr. Ac yna Dylan Rhys yn rhoi drod trwyddi. Keston Davies! O, mae'r i beniad. O'n i'n meddwl bod e'n mynd dros ben George Radcliffe. Wel, am ddiweddglo bydd hynny wedi bod. O'n i efo chdi, Meg, pen y poen am hynna. O, da ni'n gweld o'r ongl sydd gennym ni. O, chdi'n meddwl, o na, da ni'n mynd gorffen y gêm fel ma, felly diolch byth o safbwynt Keston Davies. Do na ddim yn gorffen fyny'n rhwyd i hun. Mae wedi bod yn brynawn hir i Emlyn Lewis a mae wedi mynd lawr i ymuno a Sioned wrth yr yslis wrth i ni agosau at yr eiliadau ola. Y Barri yn llwyr reoli ond yn methu cymryd i cyfleoedd a mae wedi talu'r pris yn yr ail hanner. Ond gol wych Hwlffordd. Y gol gan Greg Walters. Dwi'n mynd sgorio llawer ond am gol oedd hi. Callum Seinti, ser yn y gêm, yn ennill tafliad i'r Barri. Steve Jenkins yn ysu i gymryd y tafliad mor sydyn a phosibl. O, mae'n amser am un tafliad hir arall. Pwysig ganddyn nhw. Os a un chwaraewr, da ni'n gweld Michael George yn dod ar draws rwan. Un cyfle arall. I Hwlffordd, 2 beth. Ennill y pennod cyntaf. Ar ail beth, ennill yr ail bel. A ti'n gobeithio wedyn fydden nhw ddim yn eildio'n hwyr. Mae yna rhyw funud o'r saith i'w chwarae. Tafliad hir, Mikey George tuag at y postyn agosa, bêl yn rhydd a fel wedodd Owain Tudur George, Hwlffordd yn ennill yr ail bêl, ond mae Barri y bêl nôl gan Hulbert. Hulbert yn ei tynnu ddi nôl, mae Seinti disgwyl amdani, ac ar y foli mae bêl yn cael ei harbed. Bêl yn rhydd yn y cwrt Cosby, arbediad rhyfeddol gan Ifan Notto, ergyd Will Richards. Dyw'r perygl ddim drosodd. Y foli allan gan Hwlffordd, fe ddwedodd Emlyn bydde un cyfle arall, a'i dyna'r cyfle o'i. Swn i'n feddwl, mae yna wastad un cyfle arall. Mae'n rhyfad yn sy'n mae'r gêm yn gweithio ffordd allan. Ella bod amser am un bach arall. Wel, y bêl hir gan Radcliffe yn cael ei roi allan am gornel. Ti'n gwybod beth, Seinti bron yn Dale Richards. Oi, beth ti'n neud? O'n i'n safle gwell. Yn dal i fod, mae'r ergyd yn un dda, bloc dda. Will Richards ar y foli ar ei drod dde, bron yn arwr i'r Barri. I ni dal yn chwarae mewn at y postyn agosa, mae'n gornel sal gan y tîm cartre. Mae Cydi yn troi a mae'n bwydo Wilmot. Mae Wilmot yn croesi yn hyfryd, bêl yn rhydd, Keenan Patton yn disgwyl i, a wedyn, mae yna drosedd amlwg. A mae yna Gerdyn Melin, dwi'n siŵr fan hyn i'r eilydd Keenan Patton. Ia, dwi'n meddwl bod Richards di dwy'n ergyd oddi wrth Seinti, a rwan tro yma, dwi'n meddwl bod Hulbert o bosib di dwy'n ni, o droed Patton o bosib, pwy o wyr, chydig bach o chaos, diwedd gêm, sa'n byd yn bod efo hynna. Wel, ydi digon bonkers wythnos yn ôl pan oedd Flint neu'r Bala yn, i fynd, pwy un oedd yn disgyn. Wel, am brynhawn cyffroes arall, dyma pham ni'n caru pêl-drod o Owain Tudur. A mae rai fi gyfadda, dwi'n caru cicio'r smotin hefyd. Lot yn y licio, dwi'n wrth y modd efo nhw. Wel, bydd Tony Pennock yn meddwl, ydy'r momentum nawr gyda'i dîm ni wedi chwarae munud dros y saith gath i ychwanegu. Bydd Steve Jenkins yn meddwl, ydy'i dîm wedi bod yn wastraffus. A dyna chwiban ola Thomas Owen. Mae wedi gorffen yn gyfartal, cicio'r smotin bydd yn penderfynu pwy sydd yn wynebu Pen y Bont wythnos nesa. Gol Hulbert yn rhoi'r fantais i'r Barri, nhw'n methu sgorio'r ail. Seinti'n syrenu yng nghanol ca i'r Barri, ond y gŵr yma Greg Walters o symudiad gorau Hwlffordd. Hawkins a Walters yn cyfuno. Mae'r sgôr yn gyfartal, dewch nôl am y ciciau o'r smotin. Y Barri 1, Hwlffordd 1. Wel, sa'n siŵr os allai ymdopi gyda hwn, achos am yr ail ddiwrnod yn olynol, i ni'n mynd i giciau o'r smotin. Mae wedi gorffen yn 1-1 rhwng y Barri a'r Hwlffordd. Gewn ni gipolwg
ar y gol nath unioni'r sgôr fan hyn. Mae Emlyn Lewis wedi dod lawr i ail ymuno a fi. Fi'n credu mae Hwlffordd, maen nhw'n hyddi clod Emlyn, achos mae Tony Pennock nath yr newidiadau a nath e talu ar ei ganfed fan hyn. Gol enfawr a gol o safon. Pêl aruthrol a gan cael Cennerford draw to Dan Hawkins. A Dan Hawkins neu ddau an efo Owain Jones, so wneud y newid i Owain i ddod mlaen. A wedyn just bach o magic gan Dan Hawkins fan hyn, just rhoi draw to Owain Jones. Dda iawn, bêl tu fewn, a just cyffwrddiad bach fan'na, pasio Will Richards, croes i'r bêl, a wrth gwrs Greg Walters sydd fan'na yn trio orau, a just gol o safon. O ran y cicio o'r smarter Emlyn, yw e'n deg i weid ti'n credu Hwlffordd, oedd e'n teimlo fel oedd y momentum gyda nhw tuag at ddiwedd y gêm? Ie, tuag at ddiwedd y gêm, fi'n credu i lawn bethau'r 2 munud diwetha. Oedd y momentum efo nhw Rownd Sgorio, fi'n credu nhw oedd y tîm bellau oedd edrych am ennill y gêm, ond nath meddylfryd newid i bawb, dwi'n credu. Oedd y ddau yn felly hapus efo Cwpan y Cynghrair yn diwedd, a wedyn arbeniad arbennig y dda gan Ifan Not ar y diwedd fyna. A ymlaen mae rai fi weid, i ni'n gweld Steve Jenkins yn siarad gyda'i chwaraewyr fan hyn, ond o ran Hwlffordd, mae record da iawn gyda nhw pan mae fe'n dod i giciau o'r smartyn yn y gystadleuaeth yma. Mae jyst yn seicolegol, ti'n credu mae hwnna'n mynd i fod yn hwb? Wrth gwrs, mae Ifan Not yn arbennig o dda yn cicio'r smartyn. Mae record Zach Jones cyn mae Ifan Not yn arbennig o dda, mae fe'n gwybod hynny, mae fe'n ideal i golgeidwad, cicio'r smartyn, berffaith, pwy all. A fi'n gwybod fel y chwarae fel mae George Ratcliffe, y ddau mynd edrych ymlaen am hyn, a fi'n siŵr bydd y ddau golgeidwad yn hapus, felly fydd y chwaraewyr eraill ddim yn nerfus iawn, dwi'n credu. A sa'n gwybod beth sydd wedi bod yn digwydd tymor hyn, Emlyn, ond mae cicio'r smartyn wedi bod yn thema. Wrth gwrs, Dynon Cymru yn colli yn erbyn Bosnia ar giciau o'r smartyn. Rownd Gynderfynol Cwpan Energy o ran y menywod, Rownd Gynderfynol tlws yr adran hefyd. Pen y Bont yn ennill ar giciau o'r smartyn yn erbyn bai Colwyn ddoe. Beth sy'n mynd trwy dy feddwl di fel chwaraewr ar y foment yma pan mae pawb yn sgwrsio, yn amlwg mae pawb gyda cynllun, yw e jyst ti'n gofio cofio reit, pa ffordd fi'n mynd? Ie, dwi'n meddwl mae pawb efo cynllun, ond ti ddim yn gwybod am y chwaraewyr jyst eisiau aros nes bod y golgeidwad, so dyn nhw ddim yn gwybod lle maen nhw'n fynd, nes bod nhw'n cicio'r bêl. Mae rhai arall eisiau gweud, maen nhw'n mynd i'r cornel yna, a dyna'r cornel maen nhw'n mynd. So, mae'r chwaraewyr yn wahanol. Dwi wedi miso un, dwi'n credu, wedyn sgorio'r 2 neu 3, so, mae record fi'n o reit. Dylan Rees record ein dda iawn, so, bydd e'n edrych mlaen. Fel ydyn sôn, lot o ffeinels wedi mynd i cicio'r smartyn. Fi'n credu meddylfryd bob tîm i ddim colli nhw. Ddim colli'r gêm, felly mae cicio'r smartyn yn dod o fyny wedyn. Owain Jones yn gweud yn ei sylwi bethau jyst nawr bod e'n dwlu ar gicio'r smartyn, ond mae'n nghalon ni'n mynd yn barod Emlyn. Fi'n teimlo bach yn dos yn enwedig ar ôl gorfod mynd trwy hwn prynhawn ddo hefyd. Felly mae fe'n edrych fel bod y tîmau ar fi'n paratoi, ar fi'n camu nôl mlaen i'r cael. Steve Jenkins yn rhoi i pep talk ola fe i rhai o'r chwaraewyr, y captain Callum Sainty yn barod i fynd. Emlyn, fi'n mynd i fod yn gas nawr. Pwy ti'n credu sy'n mynd i fynd â hi? Cwestiwn da iawn. Dim ond achos record Hwlffordd a record Ifan Not yn fwy bersonol. Dwi'n credu mae fe sy'n ar y sgrin. Fi'n credu mae Hwlffordd sy'n ennill, ond fel dyn ni'n gwybod, mae cicio'r smartyn, mae'n gamble, gall unrhyw beth ddigwydd. A fel fi'n debyg i OTJ, o le yw tîm fi ddim yn efo, fi'n hapus, dwi'n mwynhau nhw, a mae bach o spree, bach o hwyl, so edrych mlaen, a fi'n siŵr, dim presur dim un chwaraewyr, mae'n treul agor am os mae'n fodlon i stepio fyny i Cymru cicio'r smartyn, mae hynny'n un peth. Ie, diddorol fyna, Callum Sainty'n cael gair gyda'i rheolwr. Callum Sainty ddim yn edrych yn rhy hapus fyna. O ti'n sôn am y golwyr, Emlyn, i ni wedi gweld y ddau yn nhw, maen nhw gyda'i nodiadau nhw ar ei boteli a phopeth, a maen nhw'n siarad gyda'r dyfarnwr fyna. Ie, o ran y ddau gol, ti wedi sôn am Ifan Not, pa mor bwysig bydd y botel yna nawr? Paratoadau yn enfawr, wrth gwrs. Mae bob golgeidwad yn gwybod, mae'n gwneud ei gwaith, mae'n gwneud popeth cyn y gêm, ond pob lwc i'r ddau dîm. Coni off, cicio'r smartyn am le yn Rownd Gynderfynol, y Gemau Ail Gyfle, nôl â ni nawr, at Mike. A'r Barri fydd yn cychwyn y gystadleuaeth o'r smartyn, a Keenan Patton bydd y cyntaf i gymryd y gic. Mae Ifan Not yn cynhesu ac yn cerdded o gwmpas y cwrt bach. Mae yna dorf wedi ymgasglu y tu ôl i'r gol. Patton yn erbyn Ifan Not. Keenan Patton, a mae'r arbediad yn un wych gan Ifan Not.
Mantais i Hwlffordd o waith. Ie, arbediad gwych, mae'n syml o hynna. Mae'n penderfynu'n gynnar, dyma pa ffordd dwi'n mynd. A mae golgeidwa dyddi yma, maen nhw'n darllen rhediad, maen nhw'n gweld yr ongl, mae'r dyn yn rhedag efo, a pattern os rhywbeth wedi deud wrth y golgeidwad not, ffordd ma dwi'n mynd, ond dal i fod arbediad a hanner. Oedd i'r uchder iawn i'r golgeidwad, oedd i tuag at y ganol. A nawr mae'r pwysau'n trosglwyddo at ysgwyddau y gŵr tal y prif sgoriwr Ben Arlein. Arlein yn erbyn Radcliffe, a mae Arlein yn rhoi Hwlffordd ar y blaen yn y gystadleuaeth o'r smotyn. Ie, sgorio di'r peth pwysica. Pan ti'n gallu sgorio ag yr golgeidwad y ffordd anghywir, o, mae'n teimlo'n special. Ti'n weld o'n mynd yn gynnar, just slotio i fewn yr ochr arall, gwych. Margetson yw'r nesa i gamu lan dros y Barri. Ben Margetson i dîm ar ei holi yn barod. Ifan Not yn gwneud symudiadau ar y llinell yn allweddol i'r Barri. O, mae'n mhell dros y bar gan Ben Margetson. Yr amddiffynwr yn methu, Hwlffordd yn dathlu. Ie, mae wedi cael hincaf yn dydi, mae'n syml o hynna. Da ni wastad yn teimlo'r ei fath. Mae'n cymryd guts, mae'n cymryd cymeriad i gamu fyny gymryd un. Ond weithiau ti'n meddwl, a i chdi oedd y dyn i gymryd i, methu'r targed o bellffordd. Dylan Rhys yw'r nesa i gamu lan dros Hwlffordd, capten y clwb. Collodd ran fwyaf dymor diwetha gydag anaf cas colli yr ymgyrch Ewropeaidd. Môr o brofiad. Hwlffordd a Rhys o'r smotyn, a mae'n ddwy ddim i'r adar gleision. Ie, dyna ti eisiau gan capten, de. Capten sy'n gallu cadw'r rheolaeth o'r emosiwn, ac unwaith eto, goli yn mynd i ochr dde, i ochr gryfas, dwi'n tybio, a Dylan Rhys yn dweud, diolch yn fawr iawn am adael yr ochr yma, yn glir i fi. Fewn â hi. Cestyn Davies yw'r nesa, diddorol taw amddiffynwyr sy'n cael ei dewis o'r smotyn gan y Barri. Ifan Not wedi cael golwg ar y botel ddŵr. Cestyn Davies wedi ennill uwch gyngrair Cymru a Cwpan Cymru gyda'r seintiau newydd, ond am ergyd bwysig i'r tîm cartre, dwy ddim ar ei holi. Davies, a'n rhwydo, a Barri nôl yn y gystadleuaeth, Barri 1, Hwlffordd 2. Wel, am resymau amlwg, am gic bwysig. A mae'n penderfynu mynd i'r un ochr, mae'r golgeidwad newydd cael dwy arbediad. Felly mae hynna'n cymryd chydig bach o guts chwarae teg iddo fo, ond wrth gwrs, mae bob dim yn wylo Hwlffordd. Rhys a Brwsi. Gŵr sydd wedi chwarae dros y Barri. A Brwsi o'r smotyn i dîm ar y blaen o 2-1, Radcliffe yn disgwyl. A Brwsi yn cadw i ben. Radcliffe yn mynd un ffordd, y Bale yn mynd y ffordd arall. Barri 1, Hwlffordd 2. Ie, yn anffodus, Radcliffe di neidio i'r ochr anghywir bob un tro. A chwaraewyr Hwlffordd dal i fod yn gorau cadw i penna. Dyn nhw'n wedi gorau gweithio'n rhy galed i sgorio. A mae hwn yn gorau sgorio rwan, mae mor syml a hynny. Callum Sainty, capten y Barri yn camu i lan. Mae dîmau tu ôl o 2 gol. Mae rhaid iddo fe sgorio os nad yw Sainty'n rhwydo. Fe fydd Hwlffordd drwodd. Sainty o'r smotyn. A mae Sainty'n taro'r bar, a mae Hwlffordd yn ennill y gêm, a Hwlffordd sy'n drwodd i Rownd Gynderfynol y Gemau Ail Gyfle. Hunllef i'r Barri o'r smotyn. Mae Hwlffordd yn ennill y gystadleuaeth o 2-1. Hulbert yn sgorio i'r Barri. Greg Walters yn dod ar sgôr yn gyfartal. Ond o'r smotyn, Hwlffordd oedd y cewri.
Ie, mae amdan cadw'r rheolaeth yn dydi. Wyt ti'n gallu cadw'r dechneg yna yn slick ac yn daclus o dan bwysau pan ti'n ei blino. A chwaraewyr Hwlffordd nath wneud hynna. I fod yn onast, o'n i'n gweld chydig bach o banic yng ngwynebau chwaraewyr Barri cyn i cymryd nhw. A chwarae teg, llongyfarchiadau mawr i'r Hwlffordd. Wel, nhw yw'r cewri o'r Smotyn wedi curo Met Caerdydd rhyw 2 flynedd yn ôl. Adre newydd ar giciau o'r Smotyn. Gorffennodd hi yn 1-1. Ond Amon, Rhys ac y Brwsi i gyd yn sgorio. A'r adargleision sydd drodd i'r rownd derfynol. Lawr yn 1-7 a Sioned Dafydd. Tony, first and foremost, congratulations. But for the second time this weekend, it goes to penalties to secure a place in the final for the playoff final. What are your emotions at this moment? Feel for Jenks and Barri because they've had a fantastic season. You know, finishing third, winning the League Cup. They really have. They've beaten us 3 times this season, and we know how tough it was going to be today. But I'm just really proud of our lads. They've turned up today. You know, we conceded a poor goal after 2 minutes, and the big thing we didn't do was concede a second, because the game would have been over then. But the lads dug in, and I thought we grew into the game, and I thought we were excellent. I mean, I don't want to speak in cliches, but it really was a game of 2 halves this afternoon. And particularly, you know, the way that you just kept going there towards the second half, you could quite easily have taken control of the game. What do you think, what do you feel changed? Not conceding the second goal early. I think if we had it, then I think the game would have been done and dusted. But we grew into the first half. We had a couple of half chances. And the boys, in the dressing room, we said, you know, we're in the game. We just need to do the things we're good at, stop them doing the things they're really good at. It's an obvious thing to say, but I just thought the lads then grew and grew, and I thought we looked really fit towards the end. You know, there were 1 or 2 going down, but, you know, we give ourselves a chance, and that's all we can ask of the boys, and luckily, you know, we've come out on top again. And also the fact that you've been here before as well, Tony. That definitely helps, honestly. So many of those boys, I think it's 7 or 6 who started today, have been with us through all the playoffs and through all the European campaigns. So that experience does help, 100%. You know now, of course, as well, that Penabont await next weekend. Chris Griffiths was here this afternoon, keeping an eye on you. What are your thoughts ahead of that one? Another really tough game. They've beaten us twice as well this season in the games we've had against them. You know, we'll go there away from home, underdogs. You know, we said it for this game, we had nothing to lose. The boys have been fantastic. Smaller squad we've had since I've been at the club. A lot of injuries start the season, and suspensions didn't help us. You know, we shot ourselves in the foot at the start. You know, bottom of the league first week of October to now be in the playoff final. So it just shows credit to everybody at the club, staff, players, to turn it around and be 1 game away from Europe again. Yeah, absolutely. Tony, diolch yn fawr iawn. Really appreciate your time. Thank you very much. Thanks a lot. Thank you. Wel, Emlyn, Tony Pennock yn gweud fyna, yn gwmys bywydus di o ran y profiad sydd gan Hwlffordd yn y Gemau Ail Gyfle yn Ewrop pan mae fe'n dod i giciau o'r Smotyn, a ti just yn gallu timlo, taw ie, oedd yr hyder yna, oedd y profiad yna, nath pethau'n berffaith iddyn nhw, ond nath y Barri cawlach o bethau ar y degau hefyd. Ie, bydd Barri'n cicio un ddim ennill y gêm mewn 90 munud. Ond fe'n lli weld fan hyn, oedd y ciciau Smotyn ddoe yn arbennig o dda, y rhaid gweud. Ond ciciau Smotyn gan Barri heddiw ddim yn dda iawn o gwbl. Dim ond un sef nath Ifan angen neud, really. So mae hynny'n siom i Barri. Ond twod, mae fe'n moment a ddim gweithio i Barri heddi, ond wedi gweithio i Hwlffordd. Ie, wel, i ni'n mynd i gael mwy o ymateb nawr, achos mae Ifan Nott gyda ni ci. Ie, Ifan Nott, y dyn ei hun, mi wyt ti'n wen o glust i glust, a mae hynny'n eitha reit hefyd am berfformiad arwrol gen ti pnawn yma. Ie, ti'n bod, mae'r dim just fi yw, mae'r pawb sydd wedi wario heddi wedi bod yn... Pawb sydd wedi wario heddi wedi bod yn ardderchog. O'n i probably wedi dechrau dim mor dda ni moyn, ond dwi'n meddwl ers i nhw sgora, o'n i wedi demand o'r gêm, a oedd pawb sydd wedi dod yno, ni wedi bod yn pawb wedi wario'n dda. Mi nes ti lwyddo i arbed y gic o'r Smotyn hefyd. Mae rhai bo hynny di newid pethau o ran meddylfryd i chi ac i nhw. Be oedd yn fynd drwy dy ben di fel oedd yn cerdded i fyny a fel nes ti arbed? Ni wedi gwneud un gwaith gatra. Ond da fi nod yn i gweud ble oedd pawb mynd i mynd a o'n i wedi gweithio boes cyn y gêm os o'n mynd i cicio Smotyn o'n i'n mynd i arbed cwpl. So fi'n falch bod fi lli contributo i'r ennill. Mi nes ti arbediad eitha crucial ar ddiwedd y 90 munud hefyd yn do?
Ie, o'n i ddim rili'n gwybod ble oedd y pil, o'n i jyst i mynd gyda gut fi a o'n i jyst yn cael llaw mas a o'n i wedi arbed e. So, ie, fi'n rili falch fel oedd pawb wedi ware yn gêm enfawr wythnos nesaf nawr, so mae pawb yn edrych ymlaen am hwnna. Pen y bont i fyny nesaf, pen wythnos nesaf, faint wyt ti'n edrych ymlaen at yr un yna? Sa'n ti aros. Mae pawb moyn ware yn gêm fel un, oedd torf ardderchog yma heddiw, so gobeithio bydd yr un peth wythnos nesaf. Ie, wythnos fawr o edrych ymlaen, Ron. Diolch yn fawr iawn i ti am dy amser pnawn yma a llongyfarchiadau. Diolch fawr, diolch. A Emlyn, o ti yn llyged dy le, achos o ti'n sôn am gryfder i fan not yn y gol. Perfformiad ffantastig ynddo fe yn y cicio o'r smotyn, ond hefyd, fel oedd Nicky a Ifan just yn sôn, yr arbediad yna reit ar ddiwedd y 90 munud. Do, a ti'n bod, ti angen gol geidwad. Fi'n mynd credu gath y gêm cryfa dros y 90 munud, ond pryd oedd eich gofyn cwestiwn unwaith yn y hanner cynta a unwaith yn yr ail hanner. A fel yna dy sôn, oedd e'n gwybod os oedd e'n mewn i'r cicio o'r smotyn, oedd e'n hapus, oedd e'n digon hapus oedd nhw'n mynd i ennill y gêm, oedd e'n mynd i arbed cwbl o cicio o'r smotyn, so felly ti'n lli weld faint o hyder sef o fe. A mae'n trwy, fel yna sôn, maen nhw'n methu aros ys wythnos nesaf nawr, so fi'n gobeithio bydd hi'n ffeinal da. A just o ran y Barri, Emlyn, be ti'n credu athwy le gaethon nhw'r gol gynnar yna? Ti'n teimlo o ffaith, nathon nhw ddim cael yr ail gol na, hwnna oedd y wendid? Ie, hwnna oedd y gwendid. Just methu cael y gol ôl yna. Yr ail gol, fi'n credu bydd i'n lladd y gêm. Nath Tony Pennock sôn yn y cyfweliad, nath y sôn o'n nhw'n lwcus iawn, nath Barri ddim sgor yr ail gol. A wrth gwrs oedd y cic o'r smotyn, dylwn wedi cael. A nath sôn, Ifan Not wedi gwneud dau arbediad da iawn, felly bydd Barri'n edrych yn cico unan, ond da iawn i Hwlffordd. Ie, achos Hwlffordd yw'r tîm sydd yn y Rownd Gynderfynol, a dyma ni felly. Beth i chi wneud prynhawn Sadwrn nesaf? Wel, chi'n mynd i fod yn gwylio hwn, wrth gwrs. Pen y bont yn erbyn Hwlffordd, y cyfan yn fyw ar S4C am 5 o'r gloch. Ac Emlyn, just yn gloi o ran y Rownd Gynderfynol, fel ti'n gweld hwnna'n mynd. Ti'n credu bod pen y bont nawr, bydd Rhys Griffiths oedd e'n gwylio heddi, bydd e'n hapus? Maen nhw gatre yn erbyn Hwlffordd? Maen nhw gatre sydd yn fawr iddyn nhw. Bydd hi'n gêm dyn. Fi'n credu felly bydd Rhys Griffiths ddim rhy keen i fynd i cicio y smotyn efo Ifan Not yn gol, fy'n rhaid gweud. So felly bydd angen meddwl wedi newid. Ond fi'n gobeithio bydd hi'n gêm da. A bydd yna chlysur da, a mae dau clwb da iawn yn heiddiannol i fod yn Ewrop, so gen i weld. A ni ffili aros. Wel, Emlyn, diolch o galon am dy gwmni di prynhawn me. A dyma ni, pen wythnos nesaf, gleision Pen y Bont Rhys Griffiths yn erbyn adar gleision Tony Pennock Hwlffordd. Ar ôl iddyn nhw fuddi y Barri a'r giciau o'r smotyn yma ym Barc Jenner. Mae wedi bod yn dipyn o benwythnos yma ar Sgorio ac i ni'n barod i wneud cyfan unwaith eto. Dydd Sadwrn nesaf, ond wrtho fi a'r criw i gyd fan hyn. Diolch am wylio. Nos da.